Agus fáilte mhór anso go dtí an Cruinneachán Aeir anso i gCúige Connachta, nó an Dome mar a b'fhearr aithne air. Inniu beidh Ollscoil Luimnigh ag tabhairt aghaidh ar Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath i gcluiche ceannais Chorn Uí Chonchúir. Agus bhí ana-lá againn anso thuas sa Dome inné le dhá chluiche leathcheannais ar siúl anso agus, bhuel, bhí na scóranna ag imeacht isteach tiubh tapaidh le 7-14 curtha suas ag an dhá fhoireann atá os bhúr gcomhair ag imirt inniu. Agus is féidir linn súil a chaitheamh ar an dhá fhoireann anois agus an téamh suas fós ar siúl anso acu istigh sa Dome agus coimeádfaimid súil anois ar Ollscoil Luimnigh ar dtúis. D'fhoireann DJ Collins tá athrú beag déanta acu le uimhir a 23 Aoife Hurley ag tosnú in áit Éilis Morrissey ar an ndaichead slat agus tá an líne leathchúil an-láidir ar fad inniu le Nicola Ward istigh ag uimhir a 6 dóibh agus chun tosaigh coimeád súil ghéar ar Niamh Ó Conchúir Corca Dhuibhne agus Dervla Byrne istigh sa chúinne. Beidh siad san i lár an t-aicsean d'Ollscoil Luimnigh fan an tráthnóna. Ar taobh eile den pháirc, bhuel, sí Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath athá ag tabhairt aghaidh ar seaimpíní anuraidh anso inniu agus, bhuel, féachaint tríd an fhoireann, tá an-chuid athruithe déanta acu anso le roinnt athruithe déanta ag Peter Clarke. Tagann Robin Murray isteach sa chúl agus i measc na cosantóirí tosnaíonn Orla Nevin sa chúinne. Tá lár an ghort talaimh ar láidir ag an Choláiste i mbliana leis an captaen Anna Rose Kennedy istigh le Chloe Darby Agus sna tosaithe, tá athrú beag eile déanta acu, le Leah Fox istigh in áit Emma Morrissey agus, bhuel, mar a bhí luaite ansan agam, sí Anna Rose Kennedy, captaen an fhoireann agus, bhuel, cloisimid ansan os mo chomhair anso go bhfuil 2 neomat anois anso le dul agus beidh an t-aicsean ar siúl agus ag féachaint timpeall na páirce anso, bhuel, tá sé deas a bheith istigh leis an droch-aimsir a bhí ar siúl ansan le cúpla lá. Bhí sé ana-dheas a teacht isteach inniu gan an casóig a thabhairt amach as an mótar agus an caipín a dh'fhágaint istigh sa chairt chomh maith. Is ait an rud é a bheith istigh ach is rud deas é chomh maith. Agus, bhuel, mar a bhí luaite ansan inné, bhí dhá aicsean anso istigh sa Dome inné chomh maith le dhá chluiche leathcheannais agus, bhuel, na scóranna ag imeacht isteach anso inné agus is dócha leis na coinníollacha agus an talamh atá anso bheifeá ag súil leis na rudaí céanna inniu agus, bhuel, bhí bua mór aige Ollscoil Luimnigh inné i gcoinne Ollscoil Bhanríona Bhéal Feirste, 7-14 curtha suas acu san inné agus 1-9 scaoilte isteach acu. Ní bheidh siad róbhuartha mar gheall ar sin mar bhí an cluiche sin thart aige leath am agus ar taobh eile na páirce, bhuel, siad Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, bhí an bua acu san ar na comharsana béal dorais thuas ansan i mBleá Cliath, Ollscoil Teicneolaíochta Átha Cliath, chuireadar san suas 7-14 chomh maith, an scór céanna le Coláiste Luimnigh agus scaoileadar isteach 2-10 agus mar, bhuel, mar a bhí luaite ansan, ní bheidh siad ró buartha i mbeal ar sin mar bhí na scóranna ag imeacht isteach acu agus beidh siad ana-shásta leis sin agus anois beidh Amhrán na bhFiann anso againn. Is dóigh liom go raibh an amhrán mícheart ansan acu. An CD mícheart curtha isteach aige duine éigint. Bhuel, tar éis an CD a chur i gceart ansan, tá Amhrán na bhFiann seinnte anso istigh sa chruinneachán aeir agus ní fada uainn anois an caitheamh isteach anso le Gus Chapman, an réiteoir an lae inniu agus tá sé amuigh ansan agus cífeann tú ansan go bhfuil liathróid agus n'fheadar b'é oráiste is dócha an dath is ceart a thabhairt air sin, an liathróid oráiste in úsáid anso an deireadh seachtaine so den chéad uair istigh sa Dome agus, bhuel, féachaint anois ar Ollscoil Luimnigh, bhfuil aon athrú déanta acu? Bhí an athrú sin déanta ansan uair a chloig ó shin ach is cosúil leis na cluichí so, d'fhéadfadh éinne imeacht isteach roimis tosach an chluiche agus ní dóigh liom go bhfuil éinne nua imithe isteach ansan acu agus ar taobh eile na páirce, bhuel, siad Bleá Cliath, tá siad san fós istigh ag caint lena chéile agus cúpla rud beag le déanamh acu. Agus am faide amuigh ansan, bhuel, lucht bainistíochta ar an dhá fhoireann ansan cíonn tú ansan. Ollscoil Luimnigh, bhuel, DJ Collins agus Niall O'Meara atá le chéile ansan, tá siad beirt acu san le chéile anois i gcomhair na blianta ansan agus ar taobh eile na páirce, bhuel, do Chathair. Bhaile Átha Cliath ansan, bhuel, cinnte, beidh Peter Clarke is ea an bainisteoir agus an traenálaí Stephen Duff as Cinn Fear amháin ansan luaite chomh maith i measc an lucht bainistíochta Pat Ring, tá sé sin bainteach leis an chumann chomh maith leis na blianta agus an-chreidiúint agus é suas síos an bóthar ag tabhairt ana-thacaíocht don gcluiche thuas ansan i mBleá Cliath agus ní fada uainn anois an caitheamh isteach anso agus gach éinne ag súil leis an cluiche mór so mar an mbeidh ainm nua ar an gcupa cífimid mar siad Ollscoil Luimnigh atá an cupa fós acu so go dtí deireadh an tráthnóna inniu agus beidh an mbeidh Ollscoil Bhaile Átha Cliath ábalta athrú a chur ar sin cífimid anois agus tá mé ag faire ansan bhfuil aon athrú déanta agus tá mé i gcónaí ag féachaint cá théann na himreoirí seo isteach sa chúinne agus bhuel uimhir a 22 imeacht isteach ansan Leah Fox tá sí imithe isteach sa chúinne ansan do Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath tá sí imithe isteach sa chúinne mar a bhí luaite ansan acu. Agus ní chím aon rud eile déanta anois go fóill agus an réiteoir ag féachaint timpeall anois go gach aon rud curtha ina cheart. Tá an maor cúil ana-shásta leis sin agus an maor líne ana-shásta chomh maith agus an t-aicsean nách mór tosnaithe anois anso. Ní fada uainn anois an liathróid á chaitheamh isteach anso. An réiteoir ag rá go bhfuil Caithfidh duine éigin imeacht isteach ansan go caitheamh geansaí difriúil istigh ansan ach é sásta anois go bhfuil gach aon rud curtha ina cheart agus an t-aicsean tosnaithe anso agus an liathróid caite isteach agus an chéad ceann buaite ansan ag Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath agus an imeacht ar an ionsaí, liathróid trasna trasna anso, Tara Needham, bhuel scéal ana suimiúil ar fad go bhfuil a deirfiúr ag imirt ar taobh eile na páirce is is féidir linn caint mar gheall ar sin láithreach mar tá an t-aicsean fós imeacht ar siúl anso, Tara Needham, pas láimhe isteach ansan, seo chugainn anois cuma dainséarach anseo, Kate Kenny imeacht ar an ionsaí, cosantóirí ag triailt. An liathróid a dh'fháilt thar n-ais ansan, Erica O'Shea, bhí sí ag triailt an ceann san a dh'fháilt ag ciumhais na bróige agus an ceann san imithe isteach sa chúl. Bhfuil sé sin imithe isteach? Tá an brat glas imithe in airde agus bhuel féach ar sin mar tús. Tá an liathróid curtha isteach sa líontán ansan ag Tara Needham. Bhuel, n'fheadar, ní raibh éinne ag súil leis sin sa chéad chúpla soicind sa chluiche so ach is cuma mar tá báide sin fachta acu agus beidh sé sin luachmhar tráthnóna agus gan dabht na báidí imeacht isteach ana-thapaidh inné agus tá an chéad ceann fachta ag Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath go fóill. Seilbh anois aige Ollscoil Luimnigh is iad imeacht suas na páirce. Níl éinne in aice le Erica O'Shea anois agus tá sí imeacht anso agus bhí sí cur uaidh na slat tógtha ansan aici agus iad fós imeacht isteach anso agus rudaí ag osclú suas anois. An mbeidh an tarna báide le fiscint anso againn sa chéad neomat? Cífimid cad a thitfidh amach. An ceann san buaite thar n-ais an bhfuil? É buaite thar n-ais go maith ansan ages na cosantóirí. Uimhir 3 ansan, Naoise Lenihan, ana-chreidiúint di. Fuair sí an ceann san thar n-ais go maith. É fachta anois aige Maria Reilly, bean an 40 slat gan dabht. Bean Mhaigh Eo agus í ag féachaint in airde an bhfuil aon rogha aici an liathróid a chaitheamh isteach i dtreo an chearnóg. Tá cúpla duine sa bhreis curtha thiar anois aige Ollscoil Luimnigh. Beidh sé suimiúil cén saghas crot a bheidh ar an dhá fhoireann. Ní rabhadar ag cosaint rómhór inné nuair a bhí siad imeacht taobh eile na páirce ach cífimid anois cad a thitfidh amach. Trasna anois a raghaidh siad anso arís. Ruth Sargent i lár na páirce agus seilbh fachta arís acu. Tá athrú beag le déanamh leis an liathróid anso má chíonn sí in aon chor agus tá sí fós imeacht anso agus níl na cosantóirí Ollscoil Luimnigh, tá siad suite siar. Ní theastaíonn uathu seilbh a dh'fháilt thar n-ais in aon chor is cosúil. Agus Cathair Bhaile Átha Cliath ana-shásta leis seo. Trasna anois a raghaidh siad, Róisín Ennis anois. Cabhair anois ag teacht anso, na cosantóirí imeacht suas na páirce. An lánchúlaí, Laoise Lenihan imeacht suas na páirce, luas á chur isteach sa ghluaiseacht anois anso. An mbeidh deis acu scór eile a dh'fháilt anso? Is iad imeacht isteach, bhí láimh curtha isteach ansan agus an réiteoir ag rá go bhfuil riail an bhuntáiste in úsáid aige agus bhí láimh curtha isteach ansan go mídhleathach agus beidh deis anois aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath an tarna scór a dh'fháilt anso. Beidh siad ana-shásta leis an tús anois sa chluiche so. Ana-shásta ar fad mar báide imithe isteach ana-luath an chéad chaitheamh isteach ag an réiteoir, chuadar síos na páirce agus iarracht is dócha bhí sí 30 slat amach ón bháide agus isteach sa bháide chuaigh sé. Ceann deas ar fad. Beidh deis anois acu ceann eile a dh'fháilt anso agus an ceann san seolta thairis an dtrasnán go hiontach ar fad agus an tarna scór fachta agus bhuel beidh lucht Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath ana-shásta ar fad leis seo. Ana-thús curtha leis an gcluiche acu. Ceann san curtha thairis an trasnán ansan. Go hiontach ar fad agus an ceann san buailte amach ag an báideoir agus é buailte thar ais arís anso. Beidh, beidh sé, bhuel, Clodagh Lenihan. Suas na páirce, Chloe Darby imeacht ar an ionsaí anois anso. Beidh deis eile acu ceann a dh'fháilt anso. Kate Kenny a chuir an cic saor sin thairis an dtrasnán. Bhí seilbh ansan aige Kate ach é tugtha sall dtí taobh eile na páirce. Clodagh Lohan arís is iad ag déanamh athchúrsáil ar an gcaid ach is cuma mar riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir babhta amháin eile agus cosantóirí anois Ollscoil Luimnigh liobarnach go maith leis an taicleáil go fóill agus beidh deis eile anois aige Kate Kenny anso an ceann seo a chur thairis an dtrasnán is í ag socrú síos go maith ar a ciotóg. Thóg sí an ceann eile ar a deasóg. Bhuel, tá an dhá chos in úsáid anso aici agus an-chreidiúint di san. Agus an rud seo ar fad ag teacht ón gcic amach. Cífimid anois cad is féidir léi a dhéanamh leis seo. Ceann san curtha thairis an dtrasnán agus an tarna scór fachta ag Kate Kenny agus an bheirt an dhá scór sin ag teacht ós na ciceanna saora. Tá siad ag déanamh go maith anso anois go fóill. Ollscoil Luimnigh anois, Mary Bolger istigh sa chúl, is í, bhuel, is dócha, címid ansan go bhfuil rud mór in airde ar a ghlúin ansan aici agus an ceann san tógtha go hiontach ar fad aici is Nicola Ward anois ar an gcaid anso. Caithfidh sí seo anois dúiseacht agus a fhoireann a thabhairt isteach sa chluiche seo agus riail an bhuntáiste in úsáid arís ag an réiteoir agus an-chuid ciceanna saora le fiscint anseo sa chéad cúpla neomat agus an ceann san caillte agus ní bhí bhí pas istigh ansan. Tá sé sin imithe thairis an líne, ní dúirt an maor cúil faic in aon chor ach tá sé díreach ráite anois aige go bhfuil an ceann san imithe thairis an líne agus cic amach a bheidh ann. Bhí dainséar ansan d'Ollscoil Luimnigh anois mar bheadh an pas níos fearr curtha isteach ansan. Bhí deis ar bháide acu ach an méid sin caillte anois acu. Is arís tá mé ag faire ar taobh eile na páirce ansan bhfuil siad Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, tá siad ag brú in airde anso ar an gcic amach is cinnte ansan ar an scáileán go bhfuil triúr istigh sa lár aige Ollscoil Luimnigh agus bhuel cé thá ag imeacht ag rith i gcomhair an liathróid cífimid anois. Cífimid anois cad a dhéanfaidh Mary Bolger leis an cheann san, na ciceanna amach ana-thábhachtach ar fad, ceann san imeacht isteach sa lár agus an ceann san tógtha go hiontach ar fad ag Nicola Ward is iad ag imeacht anois le luas sa chluiche seo. Aisling Reidy anois ón Chlár. Ceann san tugtha anois go dtí Niamh Ní Chonchúir ansan, bean Chorca Dhuibhne gan dabht, í ag imeacht ar an ionsaí agus an méid san curtha, cúpla stad curtha isteach ansan aici. An raibh stracadh ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Beidh tarrac éigint anso agus cic saor géillte ansan agus imeacht taobh eile na páirce. Sin é an riail atá i bhfeidhm sa chluiche seo agus ní féidir aon a bheith ag tabhairt amach i mbealach mar sin é an riail agus caithfidh eolas a bheith gach éinne a bheith ar sin. Agus anois Clodagh Lohan agus í ag féachaint isteach, cé thá istigh? Bean amháin athá fágtha istigh anois aige. Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, an gcaithfidh siad an ceann seo a chaitheamh isteach? Ní dhéanfaidh, tá siad an-fhoighneach leis an gcaid. Ceann seo, sé sin caillte ag Kate Kenny. Níl, tá sí fós ag imeacht ar an ionsaí anseo, í timpeall 30 slat amach ón mbáide agus leis an deasóg agus féach air sin, an scór is fearr atá feicthe tráthnóna againn, an ceann sin tógtha ag Kate Kenny agus é curtha thairis an dtrasnán go hiontach agus féach air seo mar tús. 1-3 curtha in airde ag Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath agus níl aon scór in aon chor fachta ag Ollscoil Luimnigh agus, bhuel, caithfidh siad athrú éigin a dhéanamh anseo. Caithfidh mé féachaint síos anseo ar taobh mo láimhe deise anseo. Tá DJ Collins anois ag imeacht ag caint anseo le uimhir a 21 ansan. Sin é Zara Fay ansan. An mbeidh sí sin ag teacht isteach? Cífimid anois i gceann cúpla soicind. Is cic amach tógtha ansan. É buaite arís anseo. É fachta ag Erica O'Shea anois. Erica luas a chur isteach sa ghluaiseacht. Is í amach chun cinn agus é ana-dheacair stop a chur le Erica nuair a théann sí chun cinn. Ana-láidir ar fad ar an liathróid gan dabht. Cúpla mí caite san Astráil aici agus arís an mbeidh sí ábalta scór éigin a fháilt anseo agus tús a chur leis na scóranna. É fachta anois aige Síofra O'Shea gan dabht agus bean atá ina captaen ar Chiarraí i mbliana agus an ceann san imithe ar fóraoil ansan ag teacht ó bhróig uimhir 12 ansan i Rowan Fitzpatrick, an ceann san curtha ar fóraoil agus, bhuel, ní bheidh siad róshásta leis an tús seo ach is fada uainn deireadh na himeartha anseo agus tá seans fós acu cúpla ceann a dh'fháilt thar n-ais. An cic amach tógtha ansan is é buaite anois aige Róisín Ennis agus arís beidh siad ana-fhoighneach leis seo. Báideoir ansan atá ag caitheamh uimhir 16, Robin Murray, tá sí ag caitheamh an bib is dócha istigh ansan mar bhí dath difriúil ar an gheansaí. É fachta anois anso lár na páirce ansan Anna Rose Kennedy, bean Thiobraid Árann gan dabht, captaen an fhoireann i mbliana. Is í ag féachaint chun cinn. Is an ceann san buaite thar n-ais ansan is an-iarracht déanta ansan aige Aoife O'Rourke. Is é buaite thar n-ais go hiontach ar fad ansan aici. Tríd na línte anois ar aghaidh siad Aisling Reidy. Aisling ag féachaint chun cinn, riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir agus, bhuel, bhí cic saor géillte ansan agus an lámh fós in airde ag an réiteoir is caithfidh sé teacht siar anois chun é seo a thógaint agus anois beidh deis anso an-luachmhar ar fad ag Ollscoil Luimnigh seasamh éigin a chur isteach sa chluiche seo le 1-3 agus gan aon scór curtha suas fós acu. Caithfidh siad scór éigin a dh'fháilt anois. Seo chugainn arís an bean dainséarach, Niamh Ní Chonchúir, an-luas aici ach féach air sin, na cosantóirí ag oibriú an-chruaidh is thiar ansan athá uimhir 10 ansan, Ciara Finnegan, ag oibriú an-chruaidh ansan d'Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath agus é fachta thar n-ais aici. Róisín Ennis anois. Róisín ag imeacht tríd na línte arís. Ana. Caithfidh mé rud amháin a rá, mar gheall ar an fhoireann seo ó Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, tá siad ana-thomhaiste ar fad ar an gcaid agus, bhuel, féach air sin, lucht, bheifeá i gcónaí ag caint mar gheall ar an tráchtaire, ag cur lacht an tráchtaire duine éigin, tá iarracht déanta agam. Agus anois seilbh acu agus lámh á chur in airde ag an réiteoir agus is dócha anois beidh an chéad scór anseo fachta ag Ollscoil Luimnigh, bhí stracadh beag ansan agus beidh deis acu scór a dh'fháilt ón cic saor agus cífimid cé thógfaidh é, Síofra O'Shea is dócha a thógfaidh an ceann seo agus is dócha gur féidir liomsa mo pheann a phiocadh suas anseo. agus an ainm a scríobh síos don chéad scór do Ollscoil Luimnigh mar is dócha don ábaltacht atá aici. Ní bheidh aon dearúd ón áit san agus an méid san curtha thairis an dtrasnán aici agus anois an socróidh sé sin síos Luimneach anseo, cífimid. Cic amach tógtha ag an mbáideoir agus níl aon mhoill in aon chor ar an gcic amach, ceann san tógtha go ana-thapaidh. Seo chugainn anois an lánchúlaí imithe suas na páirce ansan, rith maith déanta aici, uimhir 19 ansan. Orla Nevin, thosnaigh sí sin an cluiche, cíonn tú triúr acu ansan d'Ollscoil Bhaile Átha Cliath agus tá sé tógtha tapaidh anois is níl aon bháideoir istigh. Síofra O'Shea anois ansan is níl aon bháideoir istigh ar an líne, an ceann san blocáilte, bhfuil sé sin blocáilte agus bhfuil sé sin imithe isteach sa líontán? Tá! Bhuel, bhí sé sin salach go maith thiar ansan ages na cosantóirí. Níl an báireoir an-mhaith chun stop a chur leis an chéad iarracht ach cé bhí istigh ansan ná uimhir a 23 ansan d'Ollscoil Luimnigh. Sin Aoife Hurley, bean Chorcaí, agus an ceann san curtha isteach sa líontán aici agus tá crot difriúil anois ar an clár scóir le 1-3 le 1-1 agus gan dabht bhí 1-3 curtha suas aige Bhaile Átha Cliath agus ní raibh aon scór in aon chor fachta aige ag Luimneach ach 1-1 fachta ansan i gceann cúpla soicind acu agus tá siad tar éis socrú síos anois. Ciara Finnegan amach suas na páirce, uimhir 11, Maria Reilly. Tugtha sí siar anois anseo, cabhair ag teacht anseo ar an gcliathán. Caithfidh siad féachaint suas, Erica O'Shea imeacht isteach cruaidh ansan. Bhí mí-ádh ansan nach bhfuair sí an liathróid thar n-ais ach Clodagh Lohan ag déanamh go maith. Clodagh Lohan ag déanamh go maith ansan. Anna Rose Kennedy anois, an-láidir nuair a théann sí ag rith leis an liathróid. Maria Reilly, cad a dhéanfaidh Maria anois? Is í timpeall 40 slat amach ón mbáide. Níl éinne istigh anois. Á, bhuel, an cosantóirí ag titim siar anois. Caithfidh siad seo cinneadh éigint a dhéanamh anois. Bhfuil siad ag imeacht ag rith leis nó bhfuil siad chun scaoileadh féig? Anna Rose Kennedy an-láidir agus Erica O'Shea, bhuel, bhí cic saor géillte ansan agus is dóigh liom go séidfidh an an réiteoir an fheadóg agus an méid san déanta aige agus bhí stracadh á dhéanamh ansan agus beidh cic saor anois anseo agus is dócha gurb é Kate Kenny a bheidh ag teacht amach chun an ceann seo a thógaint. Is ea, na bróga buí á chaitheamh anois aici leis an liathróid oráiste is dócha is ait is ait an rud é sin a fheiscint is dócha. Beidh deis anois aige Kate Kenny an ceathrú scór a dh'fháilt anois d'Ollscoil Bhaile Átha Cliath agus féach air sin, díreach thairis an spota istigh ansan. Cad é mar iarracht ansan ó Kate Kenny. Tá an bhean seo ag déanamh scrios ar fad ós na ciceanna saora agus caithfidh Ollscoil Luimnigh a bheith an-chúramach ar fad. Réiteoir ag imeacht i mbun cainte anois le Maria Reilly agus an lánchúlaí Lucy Spillane ansan. N'fheadar cad a bhí ar siúl ansan ach is cuma, tá deireadh leis, a dúirt an réiteoir. Leanóimid ar aghaidh leis an imirt. Mary Bolger anois, raghaidh sí fada leis seo, amach i dtreo an chliatháin anso suas leo, ceann san curtha síos ansan é fachta aige Clodagh Lohan, Clodagh ag imeacht tríd na lár anois, Chloe Darby ag déanamh go maith, an liathróid sin a athchúrsáil, Kate Kenny ar an deasóg leis an chiotóg chomh maith, tá an dhá chos aici, tá sí ag déanamh go maith leis sin agus í ag cruthú an-chuid fadhbanna agus tá mé faire cé thá ag marcáil í sin, tá sí ag déanamh an-mhaith ar fad, bhfuil sé sin buaite thar n-ais, níl, tá sé fós i seilbh anso, Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, uimhir 14, Tara Needham ansan. Gan dabht nuair a fhéachann tú síos ar na hainmneacha, tá deirfiúr léi ag imirt ar taobh eile na páirce, uimhir 8 d'Ollscoil Luimnigh, agus is dócha ní rabhadar ag caint lena chéile aréir ach is dócha go mbeidh siad ag caint lena chéile anocht. Ní haon mhaitheas a bheith mar sin. Deis anois aige Kenny arís. Bhuel, tá mé ag féachaint comhaireamh anseo, 1, 2, 3, 4, tá ceithre scór fachta aici, an bhfuil an cúigiú ceann fachta aici agus féach air sin, ní miseáilfidh an bhean seo in aon chor. Féach air sin, táim ana-thógtha leis an imirt atá ar siúl aici seo. Kate Kenny, an cúigiú scór fachta aici sa chéad leath anseo. 1, 5 le 1, 1. T-aicsean amach go maith. Mary Bolger anois ag féachaint amach na páirce, an raghaidh sí fada, raghaidh sí fada leis seo, díreach cruinn síos i lár agus beirt ag faire anseo ar an gcaid. An béic déanta ansan is é fachta anois aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath ach an réiteoir Gus Chapman ag imeacht isteach ag rá níl aon chead agat a bheith istigh ansan. Níl aon chead a bheith istigh sa D leis an báireoir ag tógaint an gcic amach agus n'fheadar b'é Kate Kenny a bhí istigh ann ach tá seilbh fachta thar n-ais anois aige Ollscoil Luimnigh ón cic saor anseo. Anois cic amach uimhir 2 is dócha a bheifeá ábalta a rá mar seo ar raghaidh sí fada. Niamh Ní Chonchúir an sprioc agus an sprioc aimsithe anois aici. Niamh Ní Chonchúir ag imeacht ar an ionsaí. Síofra O'Shea. Síofra O'Shea láidir nuair a gheibheann sí an gcaid. Ní féidir é a dh'fháilt thar n-ais uaithi agus an-chumas inti cúpla scór a dh'fháilt chomh maith. Anois beidh seans aige Ollscoil Luimnigh scór éigin a dh'fháilt. 1-1 curtha suas acu. Fuaireadar é sin i gceann cúpla soicind in aice lena chéile. An bhfuil cabhair ag teacht anois anseo ó uimhir 8 ansan Ciara Needham? Níl. É fós aige Síofra. Rith sí siar anois dtí Nicola Ward agus arís an athchúrsáil á dhéanamh ar an gcaid anseo. Imeacht isteach sa trácht anois Niamh Ní Chonchúir. Imeacht isteach sa trácht is an-chuid daoine thiar aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath Erica O'Shea ag déanamh go maith ansan. Beidh iarracht trasna an bháide anseo. Lámh curtha leis sin. An báideoir ag déanamh go maith. É fachta thar n-ais aige Erica O'Shea istigh sa chearnóg. An mbeidh deis ar bháide anseo? An báideoir ag déanamh go maith trasna an liathróid ar aghaidh an cearnóg. An raghaidh sé an ceann san iarracht ansan. Blocáil beag déanta air sin ach níl a dhóthain déanta air mar tá sé curtha thairis an dtrasnán aige Dervla Byrne agus bhuel anois 1-1 aimsithe aige Coláiste Luimnigh agus 1-2 anois fachta acu mar an ceann san seolta thairis an trasnán aige Dervla Byrne. Bhí sé sin ag teastáil mar bhí Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath ar a sáimhín só go dtí so sa chluiche seo. Anois Erica O'Shea, an-ghabháil déanta ansan aici. Síofra O'Shea ag imeacht ar an ionsaí, uimhir 12 ag Rowan Fitzpatrick. Cad a dhéanfaidh sí leis an gcaid an babhta seo? Ní dúirt an réiteoir faic ach tá an lámh curtha in airde anois aige Nicola Ward agus an ceann san ag féachaint go maith. An ceann san seolta thairis an dtrasnán. Agus tá siad seo dúisithe anois in aice liom anseo. Cloisfidh tú anois ansan lucht bainistíochta Luimnigh anseo díreach taobh thíos dom anseo agus iad ana-shásta leis sin, an scór sin ag teacht ón gcic amach agus Erica O'Shea ag déanamh go maith an ceann san a dh'fháilt san aer. Réiteoir Gus Chapman ag imeacht isteach ag caint anois arís babhta amháin eile agus bhuel duine de na himreoirí gortaithe ansan. Agus tógfaidh sé seo cúpla neomat anois socrú a dhéanamh ar seo agus tabharfaidh sé deis dos na taobhlíne braon uisce a chaitheamh isteach dos na himreoirí. Anois, feadóg séidte ag an réiteoir. Ceann san imithe isteach ansan agus bhuel cic amach eile buaite ag Luimneach tá. Ceann san curtha thairis an taobhlíne agus iad ana-shásta ansan in aice liom. Uimhir 12 anois i Rowan Fitzpatrick. Ceann seo á thógaint aici, raghaidh sí siar leis an gcaid an babhta seo. Cén rogha atá aici? Tá sí ag féachaint timpeall na páirce. An-chuid cúpla rith á dhéanamh ach raghaidh sí siar ar fad anso an treo ar fad agus beidh faighte anois aige Nicola Ward babhta amháin eile. Ana-chumas aige Nicola cúpla scór a dh'fháil chomh maith agus an ceann san ag imeacht tríd na lámha agus é caillte ansan ach é faighte thar n-ais. Síofra O'Shea arís. Tiocfaidh sneachta amach ón mbád is í gearrfaidh siad agus spás faighte aige Síofra. Cad a dhéanfaidh sí? Tá an deasóg á lorg aici agus cén fáth nach mbeadh sí ag lorg an deasóg mar tá an ceann san curtha thairis an dtrasnán aici agus í ana-dhainséarach nuair a chuireann sí an ceann síos. Téann sí díreach isteach is faigheann sí na scóranna. Cic amach tógtha gairid anois aige Robin Murray. Agus déanta maith ansan aige na cosantóirí, uimhir 6 ansan Ruth Sargent ag déanamh go maith an liathróid sin a dh'fháilt mar bhí ana-bhrú ag teacht ar an gcic amach agus bhuel athrú ar scór scór 1 5 le 1 4. An cúpla stracadh á dhéanamh ansan. Réiteoir, ní raibh an réiteoir róshásta leis sin. Siar a raghaidh siad leis an cic saor. Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Níl aon liathróid díreach á imeacht isteach go dtí sna tosaithe ach seo díreach ráite agam Tara Needham. 50 méadar amach ón bhád trasna anois a raghaidh siad Maria O'Reilly. Seo chugainn anois lár na páirce Chloe Darby. Cad a dhéanfaidh sí? Tá spás anso aige Lohan. Cad a dhéanfaidh Chloe Lohan? An scaoilfidh sí fé ag gearradh isteach anso? Cosantóir ag déanamh go maith. An ceann san curtha trasna an bhosca ansan aici ach an báideoir ag glanadh suas an ceann san agus é glanta suas go maith aige Mary Bolger istigh ansan. É faighte ansan bhí deis is dócha go raibh leathsheans ar bháide ansan aige Bhaile Átha Cliath. Is dócha ní raibh an seans iomlán acu mar bhí an-chuid cosantóirí thiar ansan aige Ollscoil Luimnigh. Ach é faighte thar n-ais arís anois acu, Kate Kenny. Bhí sí san áit ceart ag an am ceart agus suas na páirce anois a raghaidh sí. Trasna is cabhair ag teacht anois. Tara Needham, cabhair ag teacht ó Tara, 30 slat amach ón mbáide, titfidh sé seo gearradh isteach i mbéal an bháide ansan agus isteach i dhá lapa ansan, Mary Bolger agus é faighte thar n-ais acu. Arís Eric O'Shea ar an gcaid anso. San imeacht tríd na línte. Ana rith déanta ansan acu. Trasna arís is, bhuel, Ciara Needham, tá an bheirt acu, na deirfiúracha Needham, tá siad ar fud fud na páirce. Beidh seans ag Ollscoil Luimnigh b'fhéidir rud éigin a dh'fháilt anso, cúpla duine sa bhreis anso ar taobh eile na páirce, an féidir leo athrú beag a dhéanamh? Is féidir, é méid san déanta. Niamh Ó Conchúir tríd na lámha isteach ag lorg Síofra O'Shea arís. Raibh súnc sa drom ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor, é sásta go maith ní raibh nach raibh aon rud ann, an cinneadh ceart déanta aige, is dóigh liom féinig anso sa bhosca tráchtaireachta. Laoise Lenihan. Suas an líne a raghaidh sí. An sé sin faighte thar n-ais. Beidh is beidh stracadh nó beidh troid anso againn. É faighte thar n-ais aige Ollscoil Luimnigh arís. Bhfuil gearradh amach déanta ansan? Tá gearradh amach iontach déanta ansan aige Claire Dunne. Ana ghearradh sna cosantóirí thiar ansan aige Bhaile Átha Cliath. Seo chugainn bean dainséarach anois i mo thuairim chomh maith, Chloe Darby, ag déanamh go maith nuair a fhaigheann sí an chaid sin. An liathróid anois atá ag teastáil ón mbean seo, Kate Kenny, í seo an-dhainséarach ar fad. Féach air sin mar phas isteach cruinn díreach isteach ansan ach an ceann san caillte ansan aige Leah Fox. Ba cheart di an ceann san a dh'fháilt. Stracadh déanta arís ansan. Ní féidir aon lámh a chur ar an imreoir nuair atá sí ag iompú na caide. Agus Gus Chapman ag imeacht ag caint anois is athrú á dhéanamh anso, an bhfuil? Tá. Díreach os mo chomhair anso, Lucy Spillane ag teacht amach agus tá uimhir a 21 ag imeacht isteach. Sin Zara Fay atá ag imeacht isteach ansan in áit ionad Lucy Spillane. Lucy ag teacht amach agus, bhuel, athrú déanta aige DJ Collins anso sa chéad leath, 1 5 le 1 4. Beidh sé ana-shásta le clár an scóir mar cuimhnigh siar, 1 3 agus ní raibh aon scór faighte fós acu. Nicola Ward anois ag féachaint chun cinn. Cad a dhéanfaidh sí leis seo? Raghaidh sí fada isteach sa chúinne. Isteach sa chúinne raghaidh sé. An preab faighte ansan. Rithfidh an liathróid seo amach. Ní dhéanfaidh. É faighte ansan aige Aoife O'Rourke. Cóngarach don dtaobh líne. 20 slat amach ón mbáide agus arís ansan ag teacht amach. Fitzpatrick anois. Gur luas isteach san imirt á chur aige Fitzpatrick. Réiteoir sásta go maith ní raibh faic ansan. Agus arís imeacht siar seo chugainn bean lár na páirce le ciumhais na bróige agus féach air sin ag teacht ó Ciara Needham, scór aoibhinn ar fad. Thairis an dtrasnán. Gan aon stró in aon chor in aon chor. Cic amach tógtha ansan. Chloe Darby, bean lár na páirce, Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. 1-5 anois le 1-5. Ní bheidh is dócha Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath róshásta leis sin mar bhíodar 1-3 le 0-0 chun cinn. Laoise Lenihan, spúradh don luas imithe amach as an gcluiche seo agus é deacair is dócha a bheith ag imeacht aige. 100,000 san uair i gcónaí. Ruth Sargent anois, amuigh i lár na páirce, brú á cur ansan aige Niamh Ní Chonchúir ar an liathróid, é faighte anois ansan ag Tara Needham agus, bhuel, suas leis an lánchúlaí, Laoise Lenihan, bhfuil spás á dh'fháilt anso aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath? Tá. É faighte ansan, Ruth Sargent arís, siar ar aghaidh siad, caithfidh siad a bheith cúramach anois. Seo chugainn an bean a thosnaigh an cluiche, Leah Fox. Leah Fox, thosnaigh sí sin istigh ansan in áit Emma Morrissey istigh sa chúinne agus, bhuel, cosantóirí Ollscoil Luimnigh ag déanamh go maith iad na himreoirí seo a chaitheamh amach píosa. Seo chugainn an bean dainséarach, Kate Kinney, an ceann san caite isteach ansan. Liathróid iontach ar fad é buaite aige Reilly. Cad a dhéanfaidh Reilly anois? Anois le seo, is cuma go bhfuil Reilly imithe isteach ar imeall na cearnóige. Chloe Darby anois, Bhaile Átha Cliath, cad a dhéanfaidh sí? Imeacht isteach sa chúinne, an-bhrú á chur aige na cosantóirí ar an gcaid anso. Am ana-thógtha leis seo. Tá crot iontach anso aige Ollscoil Luimnigh ar an ghluaiseacht seo. Erica O'Shea anois an tseilbh a dh'fháilt thar n-ais ach é fós ansan i Róisín, aige Róisín Ennis, Róisín Ennis anois imeacht ar an ionsaí is í ag brath ansan nach bhfuil éinne thiar. Mbeidh sí ábalta scór a dh'fháilt? Tiocfaidh siad amach babhta amháin eile. Cosantóirí ag déanamh go hiontach anois anso an stop a chur leis an ngluaiseacht seo. Anna Rose Kennedy. Cabhair anois ag teacht ó uimhir a sé ansan. Ruth Sargent, cad a dhéanfaidh sí? Beidh deis acu scór a dh'fháilt, níl aon spás in aon chor thiar ansan agus an bhfuil an réiteoir a rá, tá sé ráite ansan aige go bhfuil an iomarca coiscéimeanna tógtha ansan agus an-chreidiúint dos na cosantóirí, chuireadar stop leis an ngluaiseacht san go hiontach ar fad thiar ansan. Bhí sé sin tuillte acu mar dheineadar go hiontach ar fad ansan is é faighte anois ag bean an chúinne anso. Aoife O'Rourke, cad a dhéanfaidh sí? Í ag féachaint chun cinn, ag cur isteach i dtreo Síofra O'Rourke ansin, or Síofra O'Shea, gan mo dhearúd a dhéanamh, é faighte anois aige Síofra, cad a dhéanfaidh sí? Í ag féachaint chun cinn. Cabhair ag teacht ó bean lár na páirce, Ciara Needham. Cad a dhéanfaidh Ciara leis seo anois? 40 slat amach ón mbáide agus, bhuel, bhfuil aon crot ar cosaint thiar ansan aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath? Tá, é faighte ansan, b'é an lánchúlaí atá thiar ansan, Laoise Lenihan, cabhair ag teacht ón mbáireoir, Robin Murray. Bean a thosnaigh gan dabht in ionad Abby Shields ansan Bhaile Átha Cliath. Caithfidh siad a bheith cúramach anois ag teacht amach leis an gcaid. Ciara Finnegan anois thiar ansan ag cabhrú leis na cosantóirí ag teacht amach leis anois leis an liathróid. Pas láimhe anois tugtha ansan aici díreach os mo chomhair anso Clodagh Lohan bean atá timpeall na páirce anso agus í ag déanamh go maith nuair a fhaigheann sí seilbh. An ceann san seolta isteach sa chúinne. Dara Calleary ag déanamh go hiontach ar fad ansan, an-chreidiúint do Dara. Liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais, chuir sí an lapa isteach ag an am ceart is é faighte ansan aici agus tá sí fós ag imeacht os mo chomhair anso. Raghaidh sí suas na páirce ag cabhrú anois leis na tosaithe. Rowan Fitzpatrick, cad í? Féachann trasna na páirce. Liathróid ana-dheas, bhfuil sé sin gearrtha amach? Níl, é fós faighte anois ag Aisling Reidy. Cad a dhéanfaidh Reidy leis? 30 slat amach ón bháide, brú ag cur leis an gceann sin. Beidh sé seo cóngarach don bpolla ach níl sé cóngarach go leor mar tá an ceann sin imithe ar fóraoil ó bhróig Reidy agus, bhuel, bhí deis ansan aige Ollscoil Luimnigh ach beidh siad sásta go maith. 1-5 le 1-5 an taobh anso agus na seansanna ag an dhá fhoireann. Clodagh Lohan os mo chomhair anso, níl éinne i mharcáil in aon chor. Beidh deis aici scór a dh'fháilt anso, lámh curtha in airde ag an réiteoir anois ansan. Riail an bhuntáiste fós in úsáid aige. Fós aige Lohan anso os mo chomhair, díreach, cruinn díreach os mo chomhair. Níl éinne istigh in aon chor anois acu agus an ceann san curtha suas sa spéir ansan. Ní hé sin an liathróid is fearr a cuireadh isteach riamh agus é buaite go saoráideach go maith ansan aige Síofra O'Connell. Ní raibh aon bhrú in aon chor air imeacht suas ar an gceann san. Agus an deis scórála caillte ag Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath agus an ceann san, ó, bhí mí-ádh ansan leat Maria Reilly. Cloisfidh tú ansan anois Erica O'Shea, an spás faighte anois anso aici, níl na cosantóirí ag imeacht siar go tiubh tapaidh mar tá luas aige Erica nuair a théann sí chun cinn, mbeidh báide in ann di anso, bróig curtha leis sin ach an láimh curtha in airde ag an réiteoir go raibh stracadh éigin déanta agus í ag imeacht isteach ansan agus beidh deis anois aige Síofra O'Shea ceann a thógaint anso gan aon stró in aon chor agus é ag cur thairis an dtrasnán. Agus don chéad uair tráthnóna le 20 neomataí caite, tá mé fós ag lorg an clog anso ach, bhuel, Tá mé faire ansan don chéad uair tráthnóna. Beidh siad so ag imeacht chun cinn má chuireann sí an ceann so thairis an dtrasnán agus beidh Baile Átha Cliath, beidh sé mí-ádh leo mar ar taobh eile na páirce, na pasanna sin, níl siad ag greamú in aon chor istigh agus, bhuel, bhí deis acu scór a dh'fháilt ar taobh eile na páirce agus thiar, sin é mar a thiteann amach i gcluichí mar seo. Ní féidir aon seans in aon chor an liathróid a thabhairt thar n-ais don fhoireann eile ar tógfaidh siad na scóranna agus ní bheidh aon dearúd anois anso nuair a gheibheann sí an deis, nuair a déarfaidh an réiteoir léi, tá sé sásta go maith. Síofra O'Shea gan aon dearúd in aon chor, an ceann san curtha thairis an dtrasnán agus don chéad uair tráthnóna tá na seaimpíní ón bhliain anuraidh, Ollscoil Luimnigh, imithe chun cinn. Cic amach tógtha ag Bhaile Átha Cliath babhta amháin eile, Robin Murray ag aimsiú an sprioc ansan ar taobh eile na páirce. Agus Laoise Lenihan, reachtáilfidh siad isteach sa lár babhta amháin eile anois, Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Caithfidh siad a bheith cúramach anois anseo. Déanta go hiontach ar fad ansan ag uimhir a 23 ansan, Aoife Hurley. Í ag déanamh go maith ansan an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Agus seo chugainn anois O'Shea, babhta amháin eile. Imreoir an-láidir nuair a théann sí chun cinn. Is deasóg á lorg aici. Cabhair ag teacht ó Niamh Ní Chonchúir. Beirt acusan ag imirt idirchontae le chéile gan dabht. Cabhraíonn sé sin. Cabhraíonn sé sin gan dabht. Trasna na páirce anois a raghaidh siad, an mbeidh deis acu scór a dh'fháilt anseo. Aisling Reidy, babhta amháin eile. Ach é faighte anois ag Aoife O'Rourke agus an ceann san curtha ar fóraoil. Mí-ádh ansan ag Aoife O'Rourke. Bhí an seans ansan aici scór a dh'fháilt agus an bearna a dh'osclú píosa beag eile. Cic amach tógtha ansan. Bhfuil an rás sin buaite ages na cosantóirí? Tá. Ní féidir aon deis a thabhairt don liathróid preabáil ar an talamh anseo mar bíonn sé imithe uait. Ach mar a bhí luaite ag tosach an chláir agam, tá sé deas a bheith istigh agus geansaí, geansaí deas éadrom orm agus níl aon chaipín in úsáid inniu. Tá an chlásóg fágtha istigh sa chairt againn mar ní bheidh sé sin ag teastáil in aon chor istigh anseo agus díon, díon os ár gcionn anseo. Agus arís babhta amháin eile Maria Reilly imeacht isteach i dtrioblóid is beidh tarrac éigint anois ag an réiteoir anseo, caithfidh sé cinneadh éigint a dhéanamh. Caithfidh sé cinneadh a dhéanamh anois an liathróid a chaitheamh isteach. Tá athrú eile anois os mo chomhair anseo. Tá Ciara Finnegan ag teacht amach agus Ciara Banville ag imeacht isteach. Athrú déanta aige. Athrú déanta aige. Bleá Cliath ansin, ní rabhadar róshásta leis sin. Siad ag druidim i dtreo leath am. Sos sa chruinneachán aeir. Agus cóir leighis á fáil. Istigh ansin Maria Reilly anois ag fáil cóir leighis ansin. Agus bhuel, tá cuma imní anois ar an mbainisteoir in aice liom anseo. Tá sé ag féachaint isteach ansin is ní bheidh sé róshásta má gá do Maria Reilly an gort a dh'fhágaint. Tá sí an-dhainséarach nuair a gheibheann sí an liathróid. Agus í ceart go leor. Réiteoir ana-shásta chomh maith. Gus Chapman anois, caithfidh sé an ceann seo a chaitheamh isteach agus na himreoirí á druidim siar anois aige. Agus an t-aicsean tosnaithe arís ag an réiteoir, suas leo, an ceann san faighte aige, Anna Rose Kennedy, Maria Reilly, seilbh anois aici, tiocfaidh siad amach dtí'n cliathán anso, cad a dhéanfaidh Darby, tá an ceann san curtha isteach sa chúinne ansan aici agus é faighte anois aige Reilly babhta amháin eile, an féidir leo cos éigin a chur leis an gcaid agus féach ar sin, bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán sin, iarracht ana-dheas ar fad ar fad, an ceann san faighte aige Leah Fox, bhuel féach ar sin, tá na scóranna ag imeacht thairis an dtrasnán anso agus is dócha nach bhfuil na báidí a bhí againn inné faighte fós againn. Táimid fós ag súil leis sin. Ach ceann san curtha thairis an dtrasnán, 1-6 an taobh agus leath am ag teacht anois i gceann cúpla neomat. Amuigh i lár na páirce, briseadh faighte. Clodagh Lohan, Clodagh Lohan ag déanamh an-mhaith ar an dtaobhlíne anseo. Is í dainséarach go maith. Tá an iomarca spás á dh'fháilt aici. Seo chugainn Kate Kenny anois. 40 méadar amach ón bháide, ní féidir scaoileadh fé ón áit san. Maria Reilly, cad a dhéanfaidh sí? Raghaidh sí siar. Cabhair ag teacht ó Anna Rose Kennedy, lár na páirce anseo, captaen an fhoireann gan dabht. Bean a bhíonn ag imirt do Thiobraid Árann chomh maith. Raghaidh sí siar. Tá mé ag féachaint ar cén crot atá thuas ansan ar taobh eile na páirce ansan. Na tosaithe imithe isteach ansan. Tá beirt fágtha istigh anois aige Chathair Bhaile Átha Cliath. An féidir leo an liathróid sin a chaitheamh isteach ar imeall na cearnóige anois? Is leath am ag druidim linn. Róisín Ennis ag cur luas isteach san anois. Chun Darby. Darby anois. An féidir leo bróig a chur leis sin agus ceann san ag féachaint go maith. Tá an scór sin faighte acu agus tá siad imithe chun cinn arís. Beidh siad ana-shásta anois, 1-7 le 1-6. Mary Bolger leis an gcic amach, is í ag féachaint amach na páirce, an ceann san, ceann san ag crochadh suas, bhíos chun a rá suas sa spéir ach isteach sa dome atáimid. Ceann san faighte thar n-ais is arís tá cúpla briseadh anois faighte aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath amuigh i lár na páirce, láimh curtha in airde ag an réiteoir, riail an bhuntáiste in úsáid aige. Caithfidh siad amach trasna na páirce anseo agus bhfuil seilbh faighte arís acu. Tá cabhair anois ag teacht ó Ennis arís. An ceann san faighte aige Róisín Ennis. Tá láimh curtha leagtha ansan ar an gcaid ansan aici ar a cois é ag déanamh go maith an liathróid a dh'fháilt thar n-ais ach cad déarfaidh an réiteoir? Réiteoir ag rá go gcaithfidh sé an liathróid seo a chaitheamh isteach. Cloiseann tú ansan is dócha cóngarach go maith dom anso bhfuil lucht bainistíochta Ollscoil Luimnigh, tá siad ag rá leis na cosantóirí go gcaithfidh siad dúiseacht beag a dhéanamh mar tá na tosaithe dainséarach anois ag teacht is tá siad ag teacht babhta amháin eile. Orla Nevin anois amach ar an ionsaí seo chugainn anois. Kenny, cad a dhéanfaidh sí? An bean seo ana-dhainséarach nuair a bhíonn 30 slat amach ón mbáide, tabharfaidh sí fé agus is dócha go ngeobhaidh sí scór. Anna Rose Kenny, raghaidh sí trasna na páirce. Oisín Ennis anois. Cabhair ag teacht ansan ó Ruth Sargent, bean Chill Dara. Leah Fox, fuair sí scór aoibhinn ansan cúpla neomat ó shin, an mbeidh sí ceann eile a dh'fháilt is leath am ag druidim linn. Oisín Ennis, 45 méadar amach ón mbáide, caithfidh siad rud éigin a dhéanamh anois anseo. Christina Charters anois ag féachaint chun cinn agus bhuel an-chuid daoine thiar ag Ollscoil Luimnigh, níl ach duine amháin fágtha in airde anois anseo acu agus tá sí sin seasta ar an 45 ar taobh eile na páirce, an-chuid daoine thiar acu. Is dócha beidh an-chuid daoine ag tabhairt amach i mbealach ar an stíl sin imeartha ach má dh'oibríonn sé duit agus buann tú, ní bheifeá ag tabhairt amach in aon chor. Róisín Ennis ar an gcaid amuigh i lár na páirce agus, bhuel, luas á chur isteach sa ghluaiseacht anois aici, bróig curtha leis sin, isteach i dtreo Reilly, bhfuil sé faighte aige Reilly, tá, an raibh stracadh ansan, dúirt an réiteoir go raibh súnc beag sa drom agus aige Fay, Zara Fay a tháinig isteach ansan cúpla neomat ó shin. An mbeidh deis anois aige Kate Kenny scór éigin a dh'fháilt anso agus í timpeall is dócha 40 méadar amach ón bháide agus is mór an méid é ach níl aon ghaoth istigh san áit so. Is í ag socrú síos anois. Is í ábalta ceann tapaidh a thógaint nó an scaoilfidh sí fé agus is dóigh liom go bhfuil sí chun scaoileadh fé an gceann so agus leath am ag druidim linn. 1 7 le 1 6. An bhfuil a dhóthain curtha ar an gceann san aici? Níl. É sin titithe ag Gearradh istigh i mbéal an bháide. É faighte go maith aige Mary Bolger. Agus na cosantóirí ag teacht amach. Dara Kiniry ag teacht amach go maith leis an gcaid ansan. É faighte anois aige Niamh Ní Chonchúir agus nuair a théann sí seo bíonn an-chuid luas aici. Bróig curtha leis sin trasna na páirce a raghaidh sí ach féach air sin, an ceann san caillte go maith agus é faighte aige na cosantóirí gan aon stró in aon chor thiar ansan. Laoise Lenihan é faighte go maith aici agus é caillte acu. Ní raibh aon ghá in aon chor an liathróid sin a chailliúint in aon chor. Ar Eoin Fitzpatrick, tiocfaidh sí siar chun pas a thabhairt anois do Nicola Ward. Cad a dhéanfaidh Nicola? 30 slat amach ón mbáide. Trasna anois a raghaidh siad agus an dá imreoir ag imeacht i dtreo na caide ansan. Is í ag lorg báide anso. Ana bhlocáil déanta aige na cosantóirí. Cé a bhí thiar ansan? Uimhir 6, Ruth Sargent agus é faighte thar n-ais aici. Maria Reilly anois an sprioc anso. Maria Reilly ag imeacht i dtreo na caide. Caithfidh sí buachtaint a dhéanamh ar an gcaid anso agus é faighte aici. Raghaidh sí siar. Cabhair ag teacht os na cosantóirí. Kate Kenny ag rá teacht suas na páirce píosa beag eile agus tabhair dom an liathróid. Cloisim ón áit so í. Agus anois an gheobhaidh sí seilbh anso? Déanfaidh. Tá an tseilbh anois faighte aici. Is ag féachaint chun cinn. Liathróid san caite isteach i mbéal an bháide agus beidh cuma dainséarach anois ar seo. An ceann san teaictic a bhí anois in úsáid anso agus an ceann san ag féachaint cóngarach don bpolla ach tá sé cóngarach go maith ach is é curtha thairis an dtrasnán aige Tara Needham. Agus, bhuel, cuma ar chlár an scóir, 1 8 1 6 agus, bhuel, Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath sásta go maith a bheith dhá phointe chun cinn. Bhíodar 1 3 le 0 0 chun cinn ag neomat amháin sa chluiche seo ach beidh siad sásta dhá scór a bheith idir an dhá fhoireann. Seilbh faighte ansan aige Aoife Molloy tríd an lár anois ar aghaidh Zara Fay anso leis an gcaid. Cabhair ag teacht ó Niamh Ní Chonchúir babhta amháin eile agus Zara Fay fós ag imeacht anso is í ag féachaint chun cinn. Cabhair arís ag teacht ó Nicola Ward agus caithfidh siad rud éigin a dhéanamh anois is leath am ag imeacht isteach le ceann caite isteach i dtreo an chúinne é faighte aige Aoife O'Rourke agus an siar go raghaidh sí go dtí Rowan Fitzpatrick Síofra O'Shea anois cad a dhéanfaidh sí babhta seo cuma dainséarach ar seo an ceann san trasnán buailte ansan cuma ana-dhainséarach ar seo na cosantóirí ansan raibh an láimh fágtha istigh ansan dúirt an réiteoir go raibh an láimh fágtha istigh ansan ach ní dóigh liom féin go raibh mórán sa cheann san ach cic saor faighte gan faic istigh ansan agus beidh siad ana-shásta má théann sé seo thairis an dtrasnán. Í ag socrú síos anois anso. Síofra O'Shea. Ní dhéanfaidh Síofra aon dearúd ón áit so agus ní bheidh ach pointe amháin idir na foirne tar éis an iarracht so is dóigh liom fhéinig. Bhí ceann gan faic ansan tugtha ag an réiteoir ach ní féidir linn imeacht ag gabháil ar an réiteoir in aon chor. Síofra O'Shea anois 20 slat amach ón mbáide agus gan aon dearúd in aon chor, gan aon stró, tá sé déanta 1,000 babhta aici, an ceann san seolta thairis an dtrasnán. Agus níl eatarthu anois ach an t-aon scór amháin. Cic amach tógtha ag Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Agus caithfidh mé rud amháin a rá i ngeall ar na gciceanna amach, níl aon bhrú in aon chor ag teacht ó Ollscoil Luimnigh ar an gcic amach san. Tá Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath ag imeacht suas na páirce go saoráideach go maith leis an gcic amach. Anna Rose Kennedy amuigh i lár na páirce, luas á chur isteach san imirt anois is, bhuel, cloisfidh tú san. An liathróid a chaitheamh isteach agus tá fós Anna Rose amach ar a gad agus na rudaí ag osclú suas anso. Bhfuil sé sin glanta suas go maith? Tá. É glanta suas go hiontach ar fad ansan acu agus an ceann san díreach caillte acu agus cúpla pas amach do strae anois anso. Daoine ag fáil traochta is dócha. Cluiche imeartha ag an dhá fhoireann inné. Leah Fox anois, 30 slat amach ón mbáide. Erica O'Shea, bhfuil cic saor eile géillte ansan aici? Tá. Caithfidh sí a bheith cúramach anois agus an réiteoir ag rá ní raibh aon buntáiste ansan, caithfimid teacht siar agus Kate Kenny ag lorg na caide anois. Agus scaoilfidh sí fé an gceann seo. 1 8 le 1 7. Is le ham ag druidim linn anois ní fada uainn an feadóg ón réiteoir. Kate Kenny, 30 slat amach ón mbáide. Beidh sí ábalta an scór seo a dh'fháilt, a dhóthain curtha ar an gceann san aici, bhuel titfidh sé seo, an-bhuille buailte aici agus ní raibh éinne fágtha istigh aige Bhleá Cliath chun an liathróid sin a dh'fháilt. É faighte aige Erica O'Shea anois, cad a dhéanfaidh sí? Raghaidh sí trasna anso, trasna do Zara Fay, tháinig Zara Fay isteach ansan leath slí tríd an chéad leath in áit Lucy Spillane. Seo chugainn Zara Fay anois ansan, ó agus bhuel bhí sé sin salach go maith ó Maria Reilly, is dócha nach mar mórán, ní raibh aon mórán le déanamh ansan. É buailte go maith ansan ag uimhir 15 Dervla Byrne, í ciúin go maith sa chluiche seo. Faigheann sí cheana dhainséarach nuair a fhaigheann sí an liathróid ach í ciúin go maith timpeall na páirce. Suas anois le Nicola Ward. Nicola Ward an-mhaith ar fad nuair a théann sí chun cinn. Na cosantóirí ag déanamh go maith ansan agus féach air sin. Cosantóirí ag déanamh go hiontach ar fad thiar ansan. Ó, bhí sonc sa drom ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath amach suas na páirce. Ciara Banville, tháinig sí isteach ansan tamaillín beag agus riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir. Lucht leanta ansan Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath ar taobh eile na páirce ag rá leis an réiteoir an feadóg sin a shéideadh mar ní raibh aon buntáiste in aon chor ansan acu. Seilbh anois ag Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, caithfidh siad a bheith cúramach. Ansan tugtha go tapaidh ansan agus leis sin, feadóg leath am séidte ag an réiteoir istigh sa chruinneachán aeir anso i gCúige Chonnachta agus bhuel an t-aicsean ar fad suas síos na páirce anso agus ana-chéad leath ansan feicthe againn agus bhuel ana-thús curtha leis an gcéad leath ag Ollscoil Luimnigh chuadar 1-3 le 0-0 chun cinn Bhleá Cliath agus bhuel bhí Ollscoil Luimnigh ag féachaint timpeall cad a bhí le déanamh acu ach fuaireadar báide agus pointe gan faic in achar cúpla soicind óna chéile agus bhíodar ar ais sa chluiche so agus ag féachaint tríd mo liosta anso bhuel do Ollscoil Luimnigh na seaimpíní na bliana anuraidh gan dabht. Sí Síofra O'Shea atá ag fáilt na scóranna agus iad ag teacht ós na ciceanna saora. Caithfidh siad na ciceanna saora a fágaint an fhoireann istigh sa chluiche so agus ar taobh eile na pháirce do Bhleá Cliath bhuel sí Kate Kenny atá ag fáilt na scóranna ar fad. Sé scór faighte ansan aici agus í ag déanamh go hiontach ar fad agus Tara Needham ag déanamh go maith ar imeall na cearnóige ach timpeall na páirce ar fad tá na himreoirí ag seasamh suas. An-chreidiúint dos na cosantóirí do Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath an-chéad leath curtha isteach acu agus an-bhrú ag teacht istigh ansan. An-chuid daoine istigh ag Ollscoil Luimnigh nuair a théann siad chun cinn ach cosantóirí Bhaile Átha Cliath ag déanamh go hiontach ar fad agus ar taobh eile na páirce na cosantóirí do Ollscoil Luimnigh bhí brú ag teacht orthu sa chéad leath don chéad leath ach tá siad tar éis socrú síos agus tá siad ag féachaint go maith anois agus an t-aicsean Beidh, bhuel, ní fada uainn an tarna leath anso, 10 neomataí is dócha, a déarfaidh an réiteoir linn agus táimid ag súil go mór leis. Ag Kate Kenny, níl, tá sí fós amach ar an ionsaí anso, í timpeall 30 slat amach ón bháide agus leis an deasóg agus féach air sin, an scór is fearr atá feicthe tráthnóna againn. Scór do Ollscoil Luimnigh mar is dócha don ábaltacht atá aici. Ní bheidh aon dearúd ón áit san agus an méid san curtha thairis an dtrasnán aici agus. Báideoir istigh ar an líne, an ceann san blocáilte, bhfuil sé sin blocáilte agus bhfuil sé sin imithe isteach sa líontán? Tá! Bhuel, bhí sé sin salach go maith thiar ansan ages na cosantóirí. Scór faighte aici, an bhfuil an cúigiú ceann faighte aici agus féach ar sin, ní miseáil í an bhean seo in aon chor. Féach ar sin, táim ana-thógtha leis an imirt atá ar siúl aici seo. Kate Kenny go maith trasna an liathróid ar aghaidh an cearnóg a raghaidh sé an ceann san iarracht ansan blocáil beag déanta air sin ach níl a dhóthain déanta air mar tá sé curtha thairis an dtrasnán ag Dervla. Cad a dhéanfaidh sí leis an gcaid an babhta san? Ní dúirt an réiteoir faic ach an lámh curtha in airde anois aige Nicola Ward agus an ceann san ag féachaint go maith. An ceann san seolta thairis an dtrasnán. 30 slat amach ón mbáide is í gearrtha tríd agus spás faighte aige Síofra. Cad a dhéanfaidh sí? Tá an deasóg á lorg aici agus cén fáth nach mbeadh sí ag lorg an deasóg mar tá an ceann san. Agus arís amach tríd, seo chugainn bean lár na páirce le ciumhais na bróige agus féach air sin, ag teacht ó Ciara Needham, scór aoibhinn ar fad. Anseo aici na cosantóirí ag imeacht siar go tiubh tapaidh mar tá luas aige Erica nuair a théann sí chun cinn. An mbeidh báide in ann di anseo? Bróg curtha leis sin ach an láimh curtha in airde ag an réiteoir go raibh stracadh aige Reilly babhta amháin eile. An féidir leo cos éigin a chur leis an gcaid agus féach air sin, bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán? Sin iarracht ana-dheas ar fad ar fad. An ceann sin fachta ag am ag druidim linn. Róisín Ennis ag cur luas isteach anois chun Darby. Darby anois, an féidir leo bróig a chur leis sin agus ceann sin ag féachaint go maith. Tá an scór sin fachta acu agus tá siad imithe chun isteach i mbéal an bháide agus beidh cuma dainséarach anois ar seo. An ceann sin teaictic a bhí anois in úsáid anseo agus an ceann sin ag féachaint cóngarach don bpolla ach tá sé cóngarach go maith ach is é curtha thairis an dtrasnán. Mar tá na cosantóirí an-mhaith timpeall na páirce anseo agus díreach os mo chomhair anseo tá athrú á dhéanamh anseo. Ollscoil Luimnigh, bhfuil bhfuil Aoife Hurley ag teacht amach agus bhuel sé Amy Sexton atá ag imeacht isteach. Sin athrú eile atá déanta anois anseo ag Ollscoil Luimnigh. 2 athrú déanta go dtí so acu, Zara Fay a tháinig isteach in áit Lucy Spillane sa chéad leath agus anois tagann Amy Sexton, uimhir 19, isteach ar an ndaichead slat agus cífimid an bhfuil sí ag imirt ar an ndaichead slat. Níl, sí Niamh Ó Conchúir atá ag imirt ar an ndaichead slat agus Síofra O'Shea imithe isteach sa chúinne chomh maith, an bhfuil? Tá. Suas leis an gcaid agus an t-aicsean ar siúl. Fachta anois aige Ollscoil Luimnigh. Iad ag imeacht anseo ó taobh na láimhe deise. Ceann san seolta isteach sa chúinne. An ceann san buaite anois aige. Sé O'Rourke atá istigh sa chúinne ansan. Í ag déanamh go maith sa chéad leath. Ní raibh sí ag aimsiú an-chuid dos na scóranna ach, bhuel, í ag déanamh go maith chun cruthú a dhéanamh. Niamh Ní Chonchúir leis an deasóg agus crochadh curtha ar an gceann san aici ach is dóigh liom féinig go bhfuil sé sin imithe ar fóraoil agus tá sé sin cinntithe istigh ansan ag an maor cúil, an ceann san imithe ar fóraoil is an chéad seans ag Ollscoil Luimnigh teacht ar chomhscór anso sa darna leath agus an ceann san caillte acu. Seilbh anois buaite arís ón gcic amach is am ana-thógtha ar fad ag an mbáireoir istigh ansan uimhir 16, Robin Murray atá istigh sa chúl do Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, í ag déanamh go hiontach ar fad leis an gcic amach. Seo chugainn anois uimhir 19, Orla Nevin. Cad a dhéanfaidh siad? Trasna, caithfidh siad féachaint trasna na páirce seo agus b'fhéidir bualadh luas a chur isteach sa ghluaiseacht mar níl éileamh mórán thiar ansan ag Ollscoil Luimnigh, uimhir 24 ansan, Ciara Banville, tháinig sí isteach sa chéad leath. Luas á chur isteach san imirt ag Nevin, ceann san curtha isteach i dtreo an chúinne ansan, é fachta ag Reilly. Maria Reilly, uimhir 11 á chaitheamh aici ach í ag imirt istigh ansan ar imeall na cearnóige. Ní raibh an réiteoir go raibh aon rud sa ghluaiseacht ansan. Agus tiocfaidh siad siar anois ó an saghas stíl atá ag an dhá fhoireann is dócha go dtí so sa chluiche so. Téann siad tapaidh ach is dócha gur i seilbh an Rí sa chluiche so. Ceann san seolta isteach ansan agus cuma dainséarach air sin agus an ceann curtha isteach ansan ag an maor cúil ag rá cuir suas an brat bán mar tá scór iontach fachta ansan ag Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath agus tá mé ag fanacht anois go gcífidh mé cén uimhir a bhí an ceann san curtha thairis an dtrasnán agus féach air seo an brú á chur air ag cic amach Mary Bolger raghaidh sí fada amach i dtreo lár na páirce agus beirt anso taobh thíos den gcaid é fachta ansan ag Ciara Banville agus raghaidh siad anois ar an ionsaí bhfuil sé sin fachta ag Nicola Ward tá bhí an t-ádh ansan le Ollscoil Luimnigh go raibh Nicola Ward ansan mar bhí Kate Kenny le fanacht i gcomhair an liathróid ansan agus bhí sí faide b'fhéidir scór a dh'fháilt agus 1-9 anois le 1-7 an bearna sin oscailte arís ag Bhleá Cliath. Bhíodar 1-3 le 0-0 chun cinn babhta amháin sa chluiche seo, ní dhéanfaimid dearúd ar sin. Agus tháinig Ollscoil Luimnigh ar ais sa chluiche seo. Eric O'Shea ag déanamh go maith gluaiseacht ansan. Beidh sé seo á chaitheamh isteach sa chúinne anseo, seo chugainn anois iad. An ceann san is an cosantóir ag déanamh go hiontach ar fad ansan. Chuir sí isteach súnc beag ansan, súncín beag ansan. Bhí sin rud ceart. Raghaidh siad siar anois babhta amháin eile. Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath an-fhoighneach nuair a ghaibheann siad an chaid. Is os mo chomhair anseo Anna Rose Kennedy, raghaidh sí trasna. É fachta anois aige Ciara anseo, Ciara Banville. Raghaidh sí siar arís go dtí Anna Rose. Cad atá in ann dóibh anois sa ghluaiseacht? Caithfidh siad a bheith cúramach anois. Seilbh an Rí i gcónaí sa chluiche seo. Agus 1-9 le 1-7. An ceann san curtha trasna ansan, bhfuil sé sin caillte ansan acu? Bhí an t-ádh leo. Bhí an t-ádh leo ansan mar bhí Ollscoil Luimnigh ag brath ansan. Bhí bladh éigin scóir ansan ag teacht agus an mbeidh siad ábalta scór a dh'fháilt ar taobh eile na páirce? Leah Fox. Fuair sí scór an-dheas sa chéad leath agus an ceann san caillte ansan acu. É fachta anois aige Ciara Needham amuigh i lár na páirce. Agus Zara Fay, pas láimhe tugtha ansan aici agus anois tá fuadar anseo ag teacht ó Ollscoil Luimnigh. Tá siad ag imeacht ana-thapaidh ar fad. Tá lámh in airde aige Síofra O'Shea. Caith isteach an liathróid, a dúirt sí, ach níl siad fós, tá siad rómhall agus an-chuid daoine thiar anois aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath agus duine amháin acu ansan, is suimiúil go maith a fheiscint go bhfuil Kate Kenny curtha siar ansan i measc na cosantóirí acu. Bheinn féin ag súil go mbeadh sí sin thuas ansan ar imeall na cearnóige mar bheadh sí seo breá ábalta na scóranna a dh'fháilt suas na páirce ansan le Síofra O'Connell isteach sa chúinne ach is cuma mar tá feadóg séidte ag an réiteoir, riail an bhuntáiste in úsáid ansan acu agus, bhuel, beidh deis anois aige Síofra O'Shea b'fhéidir an liathróid sin a chur isteach i dtreo sna pollaí. Is dócha go mbeidh sí 45 méadar amach ón bháide. Is mór an méid é scór a dh'fháilt ón áit san. Ach scaoilfidh sí fé, níl aon ghaoth istigh san áit so. Í ag féachaint timpeall, bhfuil aon rogha aici? Niamh Ní Chonchúir, rith beag déanta ansan aici. É fachta anois ag bean lár na páirce. Titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide. An ndéanfaidh? Ní dhéanfaidh, mar tá sé curtha ar fóraoil ansan acu. Agus an ceann san caillte ansan acu. Tá mé ag faire ar Chloe Darby ansan lár na páirce ansan do Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. An liathróid díreach anois fachta aici. Fuair sí an scór deireanach ansan do Áth Cliath. Í ag imirt go maith timpeall lár na páirce. Gan dabht caithfeá cuimhneamh go bhfuil cluiche imeartha ag an dhá fhoireann anso inné. Is beidh na. Na hionadaithe tugtha isteach, beidh siad ana-thábhachtach ar fad. Ollscoil Luimnigh ag oibriú ana-chruaidh. Ah, bhí an mí-ádh ansan leo. Bhíodar ag oibriú ana-chruaidh ar fad. Ciara Banville, pas láimhe tugtha ansan. Bhfuil sé sin buaite thar n-ais aige Nicola Ward? Níl. É faighte aige Ciara Needham. Cad a dhéanfaidh sí? Tá Chloe Darby anois ar seilbh na caide anois aige Chloe. Ciara Banville, cóngarach don dtaobhlíne. Caithfidh sí teacht isteach anois mar tá sí píosa beag amach ón mbáide. An bhfuil cabhair ag teacht anso ós na tosaithe eile? É faighte ansan aige uimhir a 22 ansan. Bhfuil Leah Fox, cad a dhéanfaidh sí? Trasna an chearnóg ach déanta go maith aige Eric O'Shea an dorn a chur leis an gceann san mar bhí Chloe Darby ag brath ansan go raibh báide ag teacht ach é glanta suas agus imeacht ar an frithionsaí anois suas na páirce anso Aisling Reidy agus bhuel cloiseann tú ansan go bhfuil bainisteoir ansan Ollscoil Luimnigh ní róshásta a rá sé agus a rá leo an liathróid a chur isteach níos tapúla mar tá siad rómhall amach chun cinn i Rowan Fitzpatrick 20 slat amach ón mbáide raghaidh sí isteach i dtreo an bháide anso an mbeidh báide ag teacht anso agus ana-shábháilt déanta ag an mbáideoir ana-shábháilt déanta ag an mbáideoir ansan ana-chreidiúint ansan do Robin Murray bhí iarracht ar bháide ansan agus sínte istigh ar imeall na cearnóige. N'fheadar, b'é Síofra O'Shea atá istigh ansan agus athrú á dhéanamh anois aige Áth Cliath. Gheobhaidh mé na huimhreacha anois daoibh age baile. Tá Emma Morrissey, uimhir 13, ag teacht isteach agus amach a raghaidh Leah Fox. Thosnaigh Leah in áit Emma sa chluiche seo ach í ag teacht isteach anois is beidh deis aici sa tarna leath cúpla scór a dh'fháilt má is féidir leo in aon chor é. Tá mé ag faire istigh ansan cé atá sínte ar an dtalamh. Is dóigh liom féin go b'é Síofra O'Shea atá sínte istigh ar an dtalamh istigh sa chearnóg. Tá mé ag féachaint timpeall ní chím in aon chor í. Tá sí sin istigh i mbéal an bháide ansan. Ana-shábháilt ag an mbáideoir, ana-chreidiúint di. Ana-chreidiúint don mbáideoir Robin Murray ón Mhí ansan, ón Uaimh. Agus an réiteoir istigh ag faire an bhfuil gach aon rud ceart go leor. Tá sí éirithe píosa beag ón talamh. Soncín sa drom is dóigh liom go bhfuair sí san babhta san. Tá sí ceart go leor, tá sí seasta agus is maith an rud é sin a dh'fheiscint. Liathróid aige Robin Murray, bhí sí ana-shábháilte ansan. Is dócha go bhfuil sibh ar fad ag féachaint ar cén saghas geansaí á chaitheamh istigh ansan aici. Tá sí ag caitheamh an geansaí mar tá geansaí an báideora tá sé bán. Caithfidh sí é sin a chaitheamh. An dath céanna leis an liathróid. An liathróid atá istigh i lár Ghaillimh, Ciara Banville. Eric O'Shea ag déanamh go maith í a chasadh timpeall ansan. Maria Reilly anois tar éis teacht amach. Bhí sí ag imirt istigh ar imeall na cearnóige. Sí ag teacht amach píosa beag. Sonc sa drom ansan. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Beidh deis aige Needham anois an ceann san a chaitheamh isteach i dtreo Darby. Darby ag déanamh go hiontach. An liathróid sin a dh'fháilt. An bhfuil sé sin caillte aici? Níl. Fós anseo acu. Is istigh sa chúinne caithfidh siad a bheith cúramach is teacht amach. Bhuel, bhí sé sin liobarnach go maith. Ní raibh aon dainséar in aon chor ansan ach an cic saor sin géillte agus beidh Kate Kenny ag imeacht isteach. Cuirfidh sí súil éigint ar cén saghas uillinn atá anseo aici. An dóigh liom féinig go scaoilfidh sí féig. Scaoilfidh sí féig. Tá sí istigh sa chúinne anseo. Beidh sé seo cóngarach go maith don taobh líne. Is bhuel, cad é mar iarracht mar théann sé seo thairis an dtrasnán ach níl sé sin chun tarlúint mar tá sé tógtha gearr aici agus ón an spota céanna cúpla slat tógtha aici. Bróg curtha leis sin, an ceann san a crochadh isteach, an bhfuil a dhóthain curtha air sin aici? Tá. Féach air sin, é ag oibrithe go hiontach ar fad acu. Uimhir 15, am ana-thógtha léi seo ar fad. Tá sí seo ag imirt go hiontach ar fad. Kate Kenny, ana-thaispeántas ar fad istigh sa chúinne. Í ag imirt gach aon áit. Níl sí ag imirt istigh sa chúinne, tá sí ag imirt gach aon áit. Tá sí timpeall na páirce, tá sí ag ciceáil leis an dhá chos, tá sí ag déanamh gach aon rud i gceart. Ana-chreidiúint di, ana-chluiche imeartha go dtí so aici. Bhí stracadh beag ansan, ní dúirt Gus Chapman faic in aon chor agus cúpla béic ag teacht isteach. Bhfuil sé sin buaite thar n-ais aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath agus ag oibriú ana-chruaidh anois anso. Tá sé buaite thar n-ais acu. Tá an ocras ann. Tá an ocras ag na cailíní so. Mar Ollscoil Luimnigh gan dabht tá sé buaite 2 bhliain as a chéile acu san ag imeacht don tríú chraobh i mbliana. An ceann sin seolta isteach anois i Needham istigh in imeall na cearnóige má fhaigheann sí seilbh beidh báide ann agus beidh báide ann mar ní raibh aon t-ádh leis an báideoir aon bhróig ná láimh a chur ar an gceann san agus an báide fachta aige Tara Needham. Bhuel, ní dóigh liom fhéinig, táim chun é a scríobh síos go bhfuair sí an ceann san ach chaith isteach an liathróid. An chuir sí láimh air? N'fheadar. Ach báide imithe isteach, sin é an rud is tábhachtaí agus anois féach ar chlár na scór, 2, 10 le 1, 7 agus níl bainistíocht anso Ollscoil Luimnigh róshásta in aon chor leis seo agus tá siad ag béicigh isteach ar na himreoirí. Caithfidh siad dúiseacht éigint a dhéanamh mar tá an t-am ag imeacht isteach agus cúpla liathróid maith caillte acu. Agus an scór, 2, 10 le 1, 6, sin é an rud is tábhachtaí. Nicola Ward ag imeacht ar an ionsaí. Cabhair anois ag teacht anso. Beidh lámh curtha in airde ansan ag an réiteoir. Níl bróig curtha leis sin. Tá sé sin gearrtha isteach in dhá láimh ansan. Robin Murray. Ní bheidh aon stró in aon chor ar Robin smacht a chur ar an liathróid san. Tá sí an-chompordach ar fad ar an gcaid. Anois trasna raghaidh sí anso go dtí'n lánchúlaí. Naoise Lenihan. Bean Chill Dara agus arís cabhair ag teacht anso ar an líne. É fachta aige Darby Whelan, an ceann san caillte ansan. Bhí cabhair ansan ar an dtaobh líne is ní chonaiceadar in aon chor go raibh cabhair ann. An ceann san arís, bhuel, an-chuid cúpla láimh curtha isteach ansan, ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. Bróig curtha leis sin, titfidh sé seo istigh i mbéal an bháide. Déanta go maith ag an mbáireoir ach an réiteoir ag rá go raibheadar istigh sa chearnóg. Níl aon chead é sin a dhéanamh agus beidh deis anois aige Robin Murray na línte a ghlanadh agus teacht amach leis an gcaid anso. 2, 10 le 1, 7. Iad ana-shásta ar fad anso anois Cathair Bhaile Átha Cliath, beidh siad ana-shásta leis seo. An báide fachta ansan, tá sé scaoilte síos aige gur Tara Needham a fuair an báide san ach beidh, is dócha go mbeidh, níl aon VAR anois anso againn chun féachaint siar air sin ach is cuma mar tá an scór sin tógtha agus é imithe isteach. Kate Kenny, seilbh aige Kate anois, cúpla lámh á chaitheamh isteach ansan ach, bhuel, Iad ag déanamh an-mhaith leis an gcaid anso, Chloe Darby arís, Kate Kenny féach air seo, níl éinne ag marcáil Kate Kenny, tá sí ag imeacht timpeall na páirce ag cruthú fadhbanna agus cé thá ag marcáil an bean san, tá sí ag déanamh go hiontach ar fad. Ciara Banville, Darby arís leis an deasóg isteach i dtreo Needham anso, an bean, bhuel tá sé scaoilte síos go bhfuair sí an báide agamsa, is maith é sin. Siar a raghaidh siad anois, 2, 10 le 1, 7, beidh cúpla scór eile ag teastáil uathu, ní féidir a bheith ag imeacht siar an iomarca. Kate Kenny ag féachaint timpeall is féach air seo, ar nós a bheith ag imirt istigh sa ghairdín, í ag imirt timpeall na páirce. Agus, bhuel, lucht bainistíochta ansan, níl siad róshásta, ceann eile seolta isteach ansan i dtreo an chearnóg ach é caillte ansan is é fachta thar n-ais aige Erica O'Shea. An mbeidh deis anois aige Ollscoil Luimnigh imeacht suas na páirce? Tá sí thall ansan léi fhéinig. Tá ionadaí eile á dhéanamh anseo anois. Jennifer Duffy ag teacht isteach. Cífimid anois cé atá ag teacht amach. Sé uimhir 9. Uimhir 9 ag teacht amach is é sin ait go leor. Cheapas féinig go raibh sí sin ag déanamh go hiontach ar fad. Amuigh i lár na páirce ach tá an cinneadh sin déanta. Jennifer Duffy imithe isteach sa chúinne. Chloe Darby, ana-chluiche imeartha aige Chloe, is í ag teacht amach ansan. 2, 10 le 1, 7 an t-aicsean tosnaithe arís ag an réiteoir. Seilbh aige Nicola Ward. Kate Kenny ag oibriú ana-chruaidh ar fad, seilbh a fháilt thar n-ais. Seo chugainn Nicola Ward, ana-thábhachtach go dtéann sí chun cinn anseo le luas mar titfidh na cosantóirí siar anseo. É fachta anois aige Ciara Needham, Ciara Needham ag féachaint chun cinn. An mbeidh siad ábalta scór a dh'fháilt? Rowan Fitzpatrick istigh sa chúinne leis an deasóg, ceann san caite isteach ar imeall na cearnóige anseo. Bhfuil sé sin imithe amach? Déarfaidh an maor cúil linn go bhfuil sé sin fós istigh. Beidh deis anois aige Coláiste Luimnigh rud éigin a dh'fháilt amach as an ngluaiseacht anseo. Lámh in airde ag an réiteoir ach bhfuil riail an bhuntáiste úsáidte aige? Tá. An ceann san seolta thairis an dtrasnán go hiontach ar fad aige Ollscoil Luimnigh. Beidh sé sin ana-thábhachtach ar fad mar 2 10 le 1 8 is iad ag teacht ar ais sa chluiche seo. Robin Murray ag féachaint amach cén rogha atá aici. Brú á chur anois uirthi cic amach anseo. Robin Murray ag féachaint cén rogha atá aici anseo. Agus, bhuel, ionadaí eile á dhéanamh anois anseo, uimhir 18 ag teacht isteach. Sarah Cooney ag teacht isteach in ionad uimhir 13, Aoife O'Rourke. Tá DJ Collins anois ag caitheamh isteach na hionadaithe. Caithfidh sé rud éigin a dhéanamh chun teacht ar ais sa chluiche seo. Teacht ar ais sa chluiche seo. Sarah Cooney imithe isteach ansan sa líne lánthosach, an ceann san seolta amach ag an mbáireoir, suas leo, beidh na bisí tábhachtach anois. Agus é fachta ansan aige Ollscoil Luimnigh, is iad ag rá go go atá á rá anseo acu, mar 1 10 nó 2 10 le 1 8, tá na scóranna, caithfidh sé teacht agus féach air sin, sin é an t-athrú anois, bhí sé sin liobarnach go maith, é fachta anois acu, seo chugainn Banville, tháinig sí seo isteach ag leath am, Cóngarach chomh maith le leath am agus an-chluiche imeartha go dtí seo aici, í ag gearradh isteach anseo, an mbeidh báide ag teacht anseo, na cosantóirí ag déanamh go maith. Ach Gus Chapman ag rá go raibh cic saor géillte ansan agus beidh Kate Kenny anois ag faire ar an liathróid seo, ag faire an ceann seo a chaitheamh thairis an dtrasnán agus an bearna sin a dh'osclú arís píosa beag eile, 2 10 le 1 8. Kate Kenny anois ag féachaint cá bhfuil an liathróid, Gus Chapman ag rá tá sé istigh ansan, caithfidh tú imeacht isteach agus an liathróid sin a thógaint. Ar fad anois tá cúpla des na hionadaithe eile fós á téamh suas anseo acu. Agus Kate Kenny. 30 slat amach ón mbáide, is í compordach go maith. Seo spás anois sa ghort go mbeidh sí an-chompordach ar fad air. Kate Kenny anois 2 10 le 1 8 an féidir léi an ceann seo a dh'fháilt? Í ag socrú síos, 30 slat amach ó an mbáide bróig curtha leis sin agus gan aon dearúd in aon chor, tá scór eile faighte aici. Ní bheidh aon spás fágtha anseo ar an bpáipéar agam mar tá an t-ainm sin scríte síos agam cúpla babhta tráthnóna go dtí so. Anois an báideoir Mary Bolger, caithfidh sí sprioc a aimsiú anseo mar tá an brú ag imeacht uirthi leis an gcic amach. Raghaidh sí fada amach i dtreo Eric O'Shea, bhfuil sé sin buaite aici? Níl. Tá seilbh faighte anois aige Ollscoil Bhaile Átha Cliath arís, seo chugainn Maria Reilly ag féachaint chun cinn. Uimhir 8 ansan, Needham, triail seilbh a dh'fháilt thar n-ais ach an bhfuil an méid san déanta? Níl. Siar a raghaidh siad. N'fheadar an mbeidh Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath anois, beidh siad sásta cúpla neomat a chaitheamh, an ceann san seolta isteach ar imeall na cearnóige, Mary Bolger istigh ar an líne, an bhfuil sé sin faighte aige Mary? Tá, é déanta go maith ansan aici. Teacht amach leis an gcaid anois, Ollscoil Luimnigh, cabhair ag teacht ón taobhlíne ansan, Niamh Ní Chonchúir, cad a dhéanfaidh Niamh anois, caithfidh sí rud éigin a dhéanamh mar tá an t-am ag imeacht isteach orthu. Agus an scór curtha in airde aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Raghaidh sé seo thairis an líne, ní raghaidh é. Seilbh maith faighte ansan aige uimhir 19 ansan, Amy Sexton. Níl sí go maith bainistiú a dhéanamh ar an liathróid ansan. Nicola Ward amach chun cinn. Ní féidir aon láimh a chur ar an imreoir nuair atánn siad ag imeacht ag seilbh na caide. Seo chugainn anois Nicola Ward amach suas na páirce. An ceann san seolta isteach i dtreo imeall na cearnóige. Faighte aige Dervla Byrne. Cad a dhéanfaidh sí? Í ag féachaint chun cinn. Níl aon rogha aici. An-chuid daoine thiar aige Baile Átha Cliath. Síofra O'Shea an-chiúin go maith sa darna leath. An-chreidiúint sna cosantóirí thiar ansan. Laoise Lenihan ag déanamh go maith ansan uirthi sa tarna leath. Luas á chur isteach san imirt. An féidir leo scór a dh'fháilt? Bróg curtha le Fitzpatrick leis an gceann san. Raibh sé sin thairis an líne istigh ansan ach an réiteoir ag rá go raibh stracadh ansan ar an gheansaí agus beidh cic saor anois agus Síofra O'Shea ag teacht amach chun an ceann san a thógaint. Bhí sí ciúin go maith sa darna leath ach, bhuel, caithfidh sí an ceann san anois a thógaint mar 2, 11 le 1, 8 agus ní dóigh liomsa go raibh an-chuid daoine ag súil go mbeadh Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath an méid so chun cinn sa chluiche so. Bhíomar ag súil le cluiche cóngarach ach ní rabhamar ag súil go mbeidís chun cinn leis an méid so. Is am faire anois nuair atá Síofra O'Shea ag tógaint an cic saor so anseo. Tá lucht bainistíochta Ollscoil Luimnigh anseo agus cruinniú mór millteach ar siúl anseo ar an dtaobh líne acu agus píosa páipéir amuigh acu chomh maith agus is dócha go bhfuil siad ag caitheamh síos cúpla smaoineamh chun rud éigin a dh'fháilt amach as an gcluiche so agus caithfidh siad smaoineamh a dhéanamh tapaidh mar tá an t-am ag imeacht isteach orthu. 2, 11 anois le 1, 9. Níl mórán idir na foirne ach fós tá bearna compordach go maith aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath mar nuair a théann siad chun cinn tá siad dainséarach nuair a théann siad chun cinn agus tá siad ag fáilt na scóranna. Robin Murray ag tógaint an gcic amach san. Seilbh faighte arís acu. Is níl mórán brú ag teacht ar an gcic amach san. Tá sí ag fáilt gach aon ceann acu. Seilbh arís ansan amuigh i lár na páirce. Uimhir 19 ansan. Orla Nevin ag déanamh go maith, seilbh a dh'fháilt agus bhí sé ceann san caillte ansan aici. Tá sé faighte thar n-ais an bhfuil? Níl. Tá seilbh fós aige Cathair Bhaile Átha Cliath. An ceann san seolta isteach i dtreo anois an chúinne anso. Emma Morrissey ag déanamh go hiontach ar fad. Beidh seans ar bháide ansan a shábháilt ach beidh báide anso gan aon stró in aon chor. An ceann san faighte ansan aige uimhir a 24. Ciara Banville, Cífimid cad déarfaidh an réiteoir anois i ngeall ar seo. Tá siad ag lorg anso, bhuel, báideoir istigh. Á, ní dúirtear, ní dúradar faic. Bhíodar ag lorg ansan go raibh an liathróid istigh sa chearnóg agus an t-imreoir istigh ann roimis an gcaid ach an ceann san imithe isteach sa bháide, an ceann san cóirithe agus an ceann san scríte síos anso agam, Ciara Banville, báide faighte aici. An mbeidh sé sin cinniúnach? Is dóigh liom féinig go mbeidh, mar tá 3, 11 le 1, 9 agus is fada anois is dócha an aistear chun teacht ar ais sa chluiche so do mhuintir Luimneach anso sa chúinne. Dervla Byrne ag imeacht ar an ionsaí. Anois nó riamh caithfidh siad scóranna a dh'fháil. Tá an t-am ag imeacht isteach orthu agus an scór curtha in airde aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Foighne, foighne, sin uile atá á rá acu in aice liom anso. Foighne a bheith acu, ní féidir leo aon spás a dh'fháilt in aon chor chun scór a dh'fháilt. Raghaidh siad siar anois anso. Beidh siad ábalta scór a dh'fháilt anso. Pas láimhe. Trasna an ndéanfaidh sí, ní dhéanfaidh sí, ag imeacht isteach sa lár atá siad agus an ceann san neadaithe isteach ansan ach an ceann san gearrtha amach go saoráideach go maith anso. Ní raibh aon gá in aon chor an liathróid sin a chaitheamh isteach sa chúinne mar ní raibh aon spás in aon chor. Is Anna Rose Kennedy, raghaidh sí siar anois leis an gcaid anso, raghaidh sí siar, lánchúlaí faighte ansan aici agus Ruth Sargent ag imirt go maith chomh maith. Kate Kenny anois ag imirt os mo chomhair anso, tá sí ag imirt timpeall na páirce is ní gan mórán daoine á phiocadh suas agus is dóigh liomsa féinig gur dearúd mór é sin mar tá sí ag cruthú na fadhbanna gach aon áit a théann sí agus cíonn tú an luas atá anois agus na himreoirí amuigh ansan aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, tá luas mór millteach acu. Tara Needham. Tá siad ag lorg Anna Rose Kennedy, seilbh faighte aige Kennedy agus siar go Needham anois is bhuel, tá foighne in úsáid anois anso acu. Uimhir 2, Claire Dunne. Trasna raghaidh siad. Christina Charters, seilbh aige Christina anois, caithfidh sí a bheith cúramach. Orla Nevin, stracadh á dhéanamh ansan aige uimhir 7 ansan, Aoife Molloy agus is dócha go mbeidh an réiteoir ag imeacht isteach ag caint ansan mar ní raibh aon gá in aon chor leis sin. Ní raibh aon gá in aon chor so is dóigh liomsa fhéinig go raibh siad stop a chur leis an ngluaiseacht. ionas go mbeadh seans aige Ollscoil Luimnigh seilbh a dh'fháilt thar n-ais. Ach seilbh aige Kate Kenny. Beidh sí seo amach abhaile leis an liathróid tráthnóna mar bhí sí an liathróid istigh ina láimh fada tráthnóna amuigh ansan ar an bpáirc. Is compordach anois is iachar seo mar imirt aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Níl aon deabhadh in aon chor ar na cailíní sa scórlann a dh'fháilt mar tá 3-1 i ndiaidh curtha suas acu. 1-9 aige Ollscoil Luimnigh, Kate Kenny ar an liathróid is raghaidh sí siar anois más gá mar tá Ollscoil Luimnigh titithe sa chluiche so píosa beag. Caithfidh siad éirí beag a dhéanamh mar tá an t-am ag imeacht isteach orthu. Cora Murray ag teacht isteach os mo chomhair anso, beidh sí isteach anois i gceann soicind amháin. Cím os mo chomhair anso í, uimhir 17. Agus sínte ansan ar an dtalamh, ní dóigh liom féinig go raibh timpist beag ansan, ní raibh mórán ansan, ní raibh sí ag súil é sin a dhéanamh in aon chor agus sínte ar an dtalamh atá sí. Athrú á dhéanamh anois babhta amháin eile anso aige Ollscoil Luimnigh. Cora Murray ag teacht isteach ar an bpáirc ansan, bean Phort Láirge, agus Aisling Reidy ag teacht amach. Agus seans againn anois anso braon uisce a chaitheamh siar mar bhí t-aicsean ansan ag teacht ana-thapaidh ar fad orainn ansan. Bhí Is dócha achar is dócha 10 neomataí bhí gach aon rud ag tarlú ar taobh na páirce. 1-9 le 3-11 agus seilbh arís ansan. Bhfuil sé sin caillte ansan acu? Díolfaidh siad as seo mar tá an seilbh faighte aige Nicola Ward agus Dara Calleary amach suas na páirce. Dara, Dara, bean Chorcaí amach suas na páirce. Í an-dhainséarach nuair a théann sí réidh leis an gcaid agus an-láidir chomh maith. Bhfuil seilbh caillte aici? Tá seilbh fós faighte aige Dara. Eric O'Shea anois, beirt Chorcaí ag oibriú lena chéile. Tá siad ag triail rud éigin a chur isteach sa chluiche seo. Déanta go maith acu san ag an mbeirt acu. Ana-chreidiúint aige. dul go dtí Dara Calleary agus Eric O'Shea, an bheirt acu san, triail fuinneamh éigint a chur isteach sa ghluaiseacht mar tá na tosaithe eile titithe siar píosa beag agus beidh deis anois aige Síofra O'Shea, í an-chiúin sa tarna leath, caithfear an méid san a rá. Agus beidh sí ábalta é seo a chur thairis an dtrasnán, ní bheidh aon stró in aon chor air é mar is imreoir an-mhaith is ea í. Imreoir an-mhaith is ea Síofra agus gheobhaidh sí an ceann san gan aon stró agus an méid san déanta aici. Ach bhfuil an t-am ag imeacht isteach, 3-11 le 1-10. Seilbh aige Murray istigh sa chúl. Ceann san seolta amach na taobh eile na páirce. Seilbh gan faic arís aige Bhaile Átha Cliath san amach suas na páirce go saoráideach go maith agus féach air sin. Tá na cosa acu ar Ollscoil Luimnigh anso sa darna leath. Tá na cosa acu agus raghaidh siad anois. Ciara Needham arís i lár na páirce ag Tara, Tara an driofúr gan dabht ag imirt ar taobh eile na páirce. Maria Reilly. Maria Reilly, seilbh, seilbh na caide aige Kate Kenny, Kate Kenny ana-thógtha léi sin. An t-imreoir is fearr atá amuigh ar an bpáirc go dtí so tráthnóna domsa, Ruth Sargent arís anois. Seo bean atá ag rith chomh maith, Anna Rose Kenny, ní níl aon stop in aon chor á chur aici seo ag rith. Cloiseann tú ansan lucht bainistíochta Luimnigh ag rá leo go gcaithfidh siad an liathróid a dh'fháilt thar n-ais ach tá siad so chomh ana-chompordach ar an gcaid. Bhfuil sé sin fachta thar n-ais acu? Tá. Díreach os ár gcomhair anso, seilbh fachta aige Niamh Ní Chonchúir, cóngarach don dtaobhlíne, an réiteoir ag rá go raibh soncín sa dream ansan. Bhí sonc ansan a dúirt an réiteoir, bhí sé sin le cloisint agaibh age baile. 10 neomataí le imirt sa chluiche seo, a dúirt sé. Eve Murphy ag teacht amach ar an bpáirc, uimhir a 29. Uimhir a 29. Síofra O'Shea an seilbh cóngarach dúinn anseo. T-aicsean ar fad ag tarlúint anseo díreach os bhur gcomhair ar an scáileán age baile. Ollscoil Luimnigh istigh sa chúinne, Síofra O'Shea anois, beidh sí ag lorg an deasóg, ní hé an uillinn is fearr é don deasóg ach is cuma, caithfidh siad rud éigin a dhéanamh. Eve Murphy anois, bean Chorcaí chomh maith, tá sí sin ag imirt ansan, tháinig sí isteach ansan cúpla soicind ó shin. An mbeidh deis anois aige Aoife Molloy rud éigin a dh'fháilt? Cífimid, uimhir 18 anois ag scaoileadh fé, go bhfuil a dhóthain curtha ar an gceann san ansan aici, tá an cuaille buailte agus an ceann san imithe thairis an dtrasnán ansan. Sarah Cooney. Scór deas fachta ansan aige Sarah. Robin Murray amach leis an gcic amach. Isteach i dhá láimh Anna Rose Kennedy gan aon bhrú in aon chor ag teacht ar an gcic amach fanna tráthnóna. Is dóigh liomsa go fhéinig go mbeidh siad ag féachaint siar ar an físeán tar éis an chluiche seo agus déarfaidh siad leo fhéinig ní raibh aon bhrú in aon chor ag teacht ar an gcic amach san. Tháinig sí amach go saoráideach. T-am i ndiaidh t-am eile, Jennifer Duffy anois, Jennifer cóngarach don dtaobhlíne anois, uimhir a 24, amach suas na páirce, Ciara Banville, fuair sí báide iontach ansan tamaillín beag ó shin, Ciara amach suas na páirce, an cosantóir caite uaidh ansan aici. Maria Reilly, seilbh aige Maria, sé phointe chun cinn anois, Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, bhí stracadh éigin ansan agus sínte ar an dtalamh anois atá Maria Reilly agus beidh siad ana-shásta anois an cic saor so a thógaint mar beidh Kate Kinney ag teacht amach chun é sin a thógaint. Maria Reilly fós ar an dtalamh anseo agus, bhuel, na hionadaithe ag teacht isteach. Tá siad fós ag feitheamh anseo na hionadaithe a dhéanamh mar tá siad ag faire an bhfuil duine éigin eile gortaithe. Agus Kate Kenny ag socrú síos chun an seilbh seo a thógaint. Agus, bhuel, sínte ar an dtalamh ansan, tá mé fós ag faire cé a bheidh ann. Sin é. Is Kate Kenny fós ag feitheamh chun an cic saor seo a thógaint mar tá siad fós ag déanamh útamáil éigin anseo os mo chomhair ar an dtaobhlíne. Aoife Ratigan ag teacht isteach agus Tara Needham. Tara Needham bainte ón ngort ansan acu, bhfuil sí gortaithe, tá sí bacach a dhóthaint ansan. Tá sí bacach a dhóthaint. Agus isteach le Ratigan ansan isteach sa chúinne. Kate Kenny anois socrú síos, bean dainséarach. Beidh sí ábalta an ceann seo a dh'fháilt leis an deasóg agus, bhuel, feadh na tráthnóna tá sé déanta aici agus é déanta mílte babhta aici anois is dóigh liomsa fhéinig. Thairis an dtrasnán, babhta amháin eile ó Kenny agus cad é mar chluiche imeartha aici sin. Bean Naomh Chiarán, Uíbh Fhailí ansan, í ag déanamh go hiontach ar fad ar fad. Brú anois ag teacht ar an gcic amach, an féidir léi seilbh a dh'fháilt? Agus an ceann san, bhuel, réiteoir ag rá go raibh lámh éigin curtha air sin, bhí an bheirt acu ag imeacht i dtreo na caide. Ní raibh mórán ansan. Cheapas féinig ní raibh mórán ansan. 2 imreoir ag imeacht i dtreo na caide. Eve Murphy, seilbh anois aici. Cloisfidh tú ag baile lucht bainistíochta Ollscoil Luimnigh díreach taobh thíos fúm anseo ag rá an liathróid a chur chun cinn. Tá siad rómhall amach chun cinn. Na hionadaithe anois ar fad ag imirt anois do Ollscoil Luimnigh. Níl mórán eile le tabhairt isteach acu agus bhfuil seilbh caillte arís acu é fachta thar n-ais. Sarah Cooney, fuair sí scór deas tamaillín beag ó shin. Eve Murphy, í mall go maith an ceann san a thabhairt do Shíofra O'Shea. Gheobhaidh sí thar ais na caide anso ní dhéanfaidh. É fachta aige Ciara Needham, an driofúr díreach tógtha ón ghort aige Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Is dócha gur sin scéal beag é sin chomh maith. Suas anois ar aghaidh Erica O'Shea. Mbeidh sí ábalta scór a dh'fháil brú curtha leis sin. An bhfuil a dhóthain déanta aici? Níl, mar déarfaidh an réiteoir go raibh riail an bhuntáiste in úsáid. Agus beidh cic saor gan faic anois aige Síofra O'Shea anso. Beidh Síofra O'Shea anois breá ábalta é sin a thógaint gan aon stró in aon chor. Agus faire ar chlár an scóir 3-12 anois, an mbeidh 1-12 anso againn. Bhí an réiteoir seasta in aice liom anso agus dúirt sé go raibh 10 neomataí fágtha a imirt agus tá 4 neomataí Nach mór imeartha anois don 10 neomataí sin, an ceann san ag titim istigh i mbéal an bháide, bhfuil sé sin dainséarach, é fachta aige na cosantóirí, an sóló tógtha ansan aici ach é fachta thar n-ais acu, Ella Rose Kennedy, an bean eile an-thógtha eile, is dócha nach bhfuair sí na scóranna céanna a fuair Kate Kennedy ach í lárnach in gach aon rud a chuaigh i gceart anso do Chathair Bhaile Átha Cliath sa chluiche so. Tá sí i lár gach aon rud agus ag iompú na caide timpeall na páirce ar fad. Cífidh tú anois, gheobhaidh sí ar seilbh arís mar tá sí díreach chun tosnaithe ag rith arís anso, cífidh tú anois ag teacht isteach sa scáileán í. Cathair Bhaile Átha Cliath ag déanamh iompú agus féach ar seo, é fachta arís aici, Ella Rose Kennedy, tá sí i ngach aon áit, an ceann san seolta isteach sa chúinne, bean dainséarach istigh sa chúinne anois, uimhir 13, Emma Morrissey, tháinig sí isteach sa tarna leath, an mbeidh sí ábalta scór a dh'fháilt? Ní dúirt an réiteoir go raibh stracadh ansan, ní chloic an réiteoir in aon chor é, taobh thiar den gcaid. Seilbh fachta anois acu, Orla Nevin, cad a dhéanfaidh Orla? Caithfidh sí féachaint trasna na páirce anseo. Banville, Ciara, fuair sí báide ana-dheas ach iad sásta go maith anois. Iad sásta teacht siar arís. Níl fágtha anois ama faire ar an uaireadóir anseo. 5 neomataí, bhuel, 4 neomataí chun an ceart a rá anois díreach imithe. Beidh 4 neomataí sa chluiche seo agus caithfidh siad báidí anois a dh'fháilt Ollscoil Luimnigh. Tá an t-am ag imeacht isteach orthu agus is dóigh liomsa go bhfuil ainm eile ag imeacht ar an gcupa tráthnóna mar is mór an méid anois é le 4 neomataí, 3, 12 le 1, 11, caithfidh siad báide éigin, báide éigin a dh'fháilt agus cloisfidh tú ag baile. Lucht bainistíochta ag rá leis na cosantóirí teacht amach mar caithfidh siad seilbh a dh'fháilt thar n-ais agus, bhuel, Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, féach ar seo, tá siad chomh foighneach agus chomh compordach ar an gcaid, bhfuil sé fachta thar n-ais ansan, Kate Kenny ag déanamh go maith agus í caite ar an dtalamh ansan agus an réiteoir ag rá go raibh cic saor ag imeacht ansan, n'fheadar so cén cinneadh a bhí á dhéanamh ag an réiteoir ansan, bhí sé sin ait go maith, bhí beirt acu ag imeacht i dtreo na caide agus isteach le uimhir a 20, Aoife Farrell. Aoife Farrell ag imeacht isteach ansan sna cosantóirí, Maria Reilly ag teacht amach agus an-chluiche imeartha ag Maria chomh maith. An-chreidiúint di. Eroin Fitzpatrick an chaid anois aici, caithfidh sí cinneadh éigint a dhéanamh. Bhí cic saor gan faic ansan acu. É fachta aige Nicola Ward í dainséarach nuair a théann sí chun cinn ach beidh falla mór geansaithe buí anois ag fanacht ansan léi. Cíonn tú san ar an scáileán an pas láimhe curtha trasna anois nó riamh. Uimhir 15 Dervla Byrne caithfidh sí báire a dh'fháilt agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán. Bhí deis ar bháire ansan aici ach é curtha thairis an dtrasnán acu. An t-am ag imeacht isteach. 3 nóimeataí le dul anso. Cruinneachán Aeir, Cúige Chonnachta. Ana seachtain cluichí imeartha anso. Ceann san seolta amach aige Robin Morris. Féach air sin mar cic amach. Brú mór millteach ag teacht ach fós gan aon stró. Fuair sí na himreoirí. Ciara Banville, imeacht ar an ionsaí, raghaidh sí siar. Anna Rose Kennedy, cad a dhéanfaidh sí leis seo? Luas á chur isteach sa ghluaiseacht agus tá sí fós ag rith. Cuimhnigh ar seo go raibh cluiche ages na himreoirí seo inné agus tá sí fós ag imeacht. Kate Kenny, an bheirt acu seo le chéile, is dócha gur an mbeirt acu, an féidir leo laoch na himeartha a dh'fháilt an mbeirt acu, cífimid, ní dóigh liomsa fhéinig gur féidir é sin a dhéanamh, ach Kate Kenny anois le ciumhais na bróige agus an scór don lae agus scór den ndeireadh seachtaine é fachta aige bean an chúinne. Á, beidh sé sin le fáil ar na físeáin ar fad amárach le ciumhais na bróige é curtha thairis an dtrasnán agus, bhuel, tá an-chuid scóranna fachta aici ach bhí an ceann deas sin tuillte aici mar tá sí ag imeacht timpeall na páirce ag oibriú an-chruaidh don fhoireann. Agus tá sí ag déanamh na cinní ceart ar feadh an lae anso. Nicola Ward, Síofra O'Shea amuigh i lár na páirce, b'fhearr liom fhéinig í sin a dh'fheiscint istigh ar imeall an chearnóig anois, tá tú ag lorg báidí, caithfidh sí bheith istigh, 3 13 le 1 12. Síofra O'Shea ag imeacht ar an ionsaí. Caithfidh siad rud éigin a dhéanamh anois anso, an t-am ag imeacht isteach orthu. Thógas an t-am nó ar an uaireadóir anso nuair a dúirt an réiteoir 10 neomataí a dúirt sé, 8 neomataí caite ar an uaireadóir beagín atá agam anso. Tá 2 neomat le dul, a dúirt an réiteoir. Eve Murphy amuigh i lár na páirce, bhfuil sé sin caillte aige Murphy? Bhí sé sin saoráideach ages na cosantóirí agus bhuel b'in é deireadh leis an iarracht anso dos na seaimpíní an bhliain seo caite. An bhfuil siad seo, bhuel an cupa caillte acu is dóigh liom fhéinig, bhfuil an t-am ag imeacht isteach orthu róthapaidh anois agus na cosantóirí ag titim siar, bróig curtha leis sin, babhta amháin eile agus cloisfidh tú go bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán agus bhuel táim ag rith amach as leathanaigh anso, táim ag rith amach as an t-ainm céanna atá scríte síos agamsa fada tráthnóna, Kate Kenny. Babhta amháin eile, scór eile fachta aici. Cad é mar thaispeántas istigh sa chluiche ceannais, an bean ó Naomh Chiarán, Uíbh Fháilí. Cad é mar chluiche imeartha aici agus, bhuel, siad Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath a bheidh ag ceiliúradh tráthnóna. Ach an réiteoir ag rá go raibh cic saor ansan agus bhfuil sé ag rá go raibh imeacht isteach sa leabhar. Ní haon mhaitheas a bheith imeacht isteach sa leabhar anois, tá an t-am ag imeacht isteach, neomat amháin le dul. a dúirt an réiteoir. Dúirt sé 10 neomataí agus neomat amháin den 10 neomat sin, ceann san seolta isteach. Níl ach beirt istigh anois ag Ollscoil Luimnigh. Is é sin ait go leor é sin a dh'fheiscint. 3 14 le 1 12 agus níl ach beirt istigh acu. Caithfidh tú gach éinne anois a chaitheamh isteach ar imeall na cearnóige agus cúpla báide a dh'fháilt agus tá sé sin díreach ráite ag lucht bainistíochta anso Ollscoil Luimnigh. Caithfidh siad cúpla scór a dh'fháilt. Seilbh aige Dara Calleary anois, cad a dhéanfaidh sí? Níl éinne istigh. Caithfidh siad teacht siar. Uimhir 12 ag Rowan Fitzpatrick ag imeacht ar an ionsaí. Caithfidh siad ceann éigin a chaitheamh isteach. A dhóthain curtha ar an gceann san aici agus an ceann san ag féachaint go hiontach ar fad ach an leor é ní dóigh liom fhéinig. An báideoir Robin Murray. Í seo lárnach chomh maith in gach aon rud a chuaigh i gceart. Cuimhnigh siar, dhein sí an-shábháilt ansan ag tosach an darna leath. Bhí Síofra O'Shea ag imeacht isteach ag lorg báide. Bheadh cuma difriúil ar an gcluiche seo dá mbeadh an báide sin imithe isteach. Creidiúint don mbáideoir, Anna Rose Kennedy, an captaen. Féach ar seo, í teacht amach leis an gcaid, cúpla coiscéim tógtha sa bhreis ansan ach ní dúirt sí aon rud an réiteoir, ní dúirt an réiteoir faic go dtí seo agus é díreach ráite anois aige. An t-am ag imeacht isteach anso an réiteoir Gus Chapman ag rá go raibh cúpla coiscéim tógtha ansan aige Anna Rose Kennedy. Beidh deis anois aige Ollscoil Luimnigh, Ciara Needham, caithfidh sí liathróid éigin a chaitheamh isteach ar imeall na cearnóige, é caite isteach sa chúinne ansan, ní haon mhaitheas a bheith istigh sa chúinne, ní gheobhaidh tú na báidí amuigh ansan in aon chor. É fachta aige bean an chúinne ansan, Dervla Byrne, cad a dhéanfaidh sí Dervla, tiocfaidh sí amach, é fachta aige Murphy, bhfuil, níl, tá stracadh éigin a dhéanamh, raghaidh an cluiche seo salach go maith anois i gcomhair cúpla nóimeat eile mar. Siad Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath 3, 14 le 1, 13 an t-am imeacht isteach anois ar Luimnigh anseo. An mbeidh sé? Beidh ainm eile imeacht ar an gcupa tráthnóna. Bhí cúpla bliain an-mhaith aige Ollscoil Luimnigh gan dabht. Na himreoirí sin fós sa choláiste le cúpla bliain acu. Tá cúpla duine dóibh imithe ach anois is dóigh liomsa féinig gur anois an t-am do Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath an t-ainm a chur ar an gcupa. An ceann san seolta isteach agus an ceann san, bhuel, sin é scéal an lae, an ceann san imithe ar fóraoil agus beidh deis aige Robin Murray anois an cic amach seo a thógaint agus ní bheidh aon dabht uirthi sprioc éigin a dh'fháilt, an sprioc sin aimsithe ansan aici agus, bhuel, an feadóg deireanach séidte, tá an feadóg deireanach séidte thuas anso i gCruinneachán Aeir Cúige Chonnachta agus cloisfidh tú an liúir ag béicigh anso ar taobh na láimhe clé, siad Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath athá buacach sa chluiche so. Agus buacach sa chraobh i mbliana, Corn Uí Chonchúir, Corn Japp Uí Chonchúir, amach suas go Bleá Cliath arís don chéad uair ón bhliain 2018 agus an t-ainm ag athrú ar an gcupa agus siad Bleá Cliath a bheidh á chur ar an gcupa sin i rith na seachtaine agus an ceann san tuillte acu mar cuimhnigh siar ar scéal an chluiche so, 1-3 a bhí curtha suas acu i gcúig neomataí sa chéad leath. Ní raibh aon scór in aon chor fachta aige Ollscoil Luimnigh. Thánadar ar ais agus an-chreidiúint dóibh gur thánadar ar ais sa chluiche so ach, bhuel, Don chluiche ar fad, siad Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath, bhí sé tuillte go maith acu an cupa seo a dh'fháilt mar bhíodar chun cinn don gcluiche ar fad. Chuaigh Ollscoil Luimnigh chun cinn uair amháin sa chluiche seo le pointe amháin agus ní fada gur tháinig Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath thar n-ais agus bhíodar imithe chun cinn arís agus ní féidir aon ghearán a bheith acu. Ollscoil Luimnigh mar ar taobh eile na páirce do Bhaile Átha Cliath bhí na himreoirí ar fad. Táim ag féachaint tríd an liosta seo, ní féidir liomsa duine amháin a phiocadh amach. Ach bhí Kate Kenny, sin é an t-ainm amháin a bhí á phiocadh againn mar fuair sí na scóranna ar fad agus bhí sí timpeall na páirce ach nuair a bhíonn tú ag féachaint ar an fhoireann ní bhuafaidh tú cupa in aon chor le duine amháin agus bheifeá ag féachaint ansan don mbáireoir Robin Murray dhein sí ana-shábháilt ansan ag tosach an darna leath ó iarracht Síofra O'Shea dhein sí sin go hiontach ar fad agus ag féachaint tríd na hainmneacha eile chomh maith bhí Anna Rose Kennedy go hiontach ar fad amuigh i lár na páirce agus bean eile a thógfadh amach sa darna leath Chloe Darby dhein sí sin go hiontach ar fad le cúpla iarracht ansan chomh maith. Tháinig Ciara Banville isteach do Bhaile Átha Cliath, dhein sí go hiontach, fuair sí báire deas agus cúpla scór agus bhí sí i ngach aon áit ag cruthú na fadhbanna agus sa chéad leath chomh maith Clodagh Lohan do Bhaile Átha Cliath, dhein sí an-mhaith anso ar an gcliathán, bhí sí ag cruthú na fadhbanna, bhí an tseilbh aici agus bhí sí ag déanamh an cinneadh ceart i gcónaí. Agus, bhuel, is dócha do Ollscoil Luimnigh, ní raibh an t-ádh leo inniu ach ag féachaint tríd an liosta, is dócha, bhí Síofra O'Shea, fuair sí na ciceanna saora ana-dheas ar fad. Bhí sé sin go hiontach ar fad. Fuair sí na ciceanna saora go saoráilte. Bhí Ciara Needham go maith i lár na páirce agus, bhuel, sna cosantóirí, caithfear creidiúint a thabhairt do Nicola Ward. Dhein sí sin go hiontach ar fad. Bhí Dara Calleary agus Eric O'Shea socraithe go maith chomh maith thiar sna cosantóirí ach, bhuel, siad na seaimpíní, Áth Cliath. Beidh siad ana-shásta imeacht abhaile tráthnóna leis an gcupa ag tosach amuigh is is dócha go mbeidh ceiliúradh agus béicigh acu tráthnóna thuas ansan, Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Is ag féachaint, caithfear creidiúint a thabhairt dos na lucht bainistíochta chomh maith, Peter Clarke, Stephen Duff agus is dócha na roghnóirí Colm Canning chomh maith, Áine McParland agus Pat Ring. Caithfear an-chreidiúint dóibh san don obair ar fad atá curtha isteach acu agus ní fada uainn anois an cupa anso. Ní fada uainn anois ardú an gcupa anseo agus is dócha go mbeidh laoch na himeartha bronnadh á dhéanamh ansan chomh maith. Agus cuimhnigh ar seo, táimid díreach ag faire thíos ansan, an-chreidiúint do. Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath. Cím bean amháin atá ar an dtaobhlíne ansan acu, Emma Duggan. Cuimhnigh air seo, bhuadar é seo agus ní raibh sí ag imirt in aon chor. An-chreidiúint ansan don méid san. Ní haon ionadh é. Sí uimhir 15, Kate Kenny, laoch na himeartha anseo, ana-thaispeántas aici. Captaen an fhoireann, Anna Rose Kennedy anois ag teacht suas chun an cupa seo a thógaint agus cloisfidh tú anois an ceiliúradh ag tosnú anseo i gceann cúpla soicind. Thank you to everyone who has come here today to support us, I suppose. I love you guys too well. Every time we play you it's a battle and I suppose today's final didn't disappoint. So hard luck and well done again. Katrina, Katrina, Katrina. Thank you. Agus leis sin, an cupa tugtha abhaile ag Ollscoil Chathair Bhaile Átha Cliath agus iad sásta go maith amach suas an bóthar tráthnóna. An cupa tuillte acu agus beidh ceiliúradh mór i mBaile Átha Cliath anocht agus go raibh míle maith agaibh ar fad atá ag baile fós ag faire ar an tráthnóna thuas anso sa Chruinneachán Aeir. Go raibh míle maith agaibh agus bíodh tráthnóna ana-dheas ar fad agaibh. Ag Kate Kenny Níl, tá sí fós ag imeacht ar an ionsaí anso, í timpeall 30 slat amach ón mbáide agus leis an deasóg agus féach air sin, an scór is fearr atá feicthe tráthnóna ag an scór d'Ollscoil Luimnigh mar is dócha don ábaltacht atá aici. Ní bheidh aon dearúd ón áit san agus an méid san curtha thairis an dtrasnán aici agus. Báideoir istigh ar an líne, an ceann san blocáilte, bhfuil sé sin blocáilte agus bhfuil sé sin imithe isteach sa líontán? Tá! Bhuel, bhí sé sin salach go maith thiar ansan ages na cosantóirí. Scór fachta aici, an bhfuil an cúigiú ceann fachta aici agus féach air sin. Ní miseáilfidh an bhean seo in aon chor. Féach air sin, táim ana-thógtha leis an imirt atá ar siúl aici seo. Kate Kenny go maith trasna an liathróid ar aghaidh an cearnóg ar aghaidh sé an ceann san iarracht ansan blocáil beag déanta air sin ach níl a dhóthain déanta air mar tá sé curtha thairis an dtrasnán ag Dervla. Cad a dhéanfaidh sí leis an gcaid an babhta seo? Ní dúirt an réiteoir faic ach tá an lámh curtha in airde anois aige Nicola Ward agus an ceann san ag féachaint go maith. An ceann san seolta thairis an dtrasnán. 30 slat amach ón mbáide is í Gareth Sheed agus spás fachta aige Síofra, cad a dhéanfaidh sí? Tá an deasóg á lorg aici agus cén fáth nach mbeadh sí ag lorg an deasóg mar tá an ceann san. Agus arís imeacht sí seo chugainn bean lár na páirce le ciumhais na bróige agus féach air sin, an teacht ó Ciara Needham, scór aoibhinn ar fad. Seo aici na cosantóirí imeacht siar go tiubh tapaidh mar tá luas aige Erica nuair a théann sí chun cinn, an mbeidh báide in ann di anseo, bróg curtha leis sin ach an láimh curtha in airde ag an réiteoir go raibh stracadh aige Riley babhta amháin eile. An féidir leo cos éigin a chur leis an gcaid agus féach air sin, bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán? Sin iarracht ana-dheas ar fad ar fad. An ceann san fachta ag am ag druidim linn. Róisín Ennis ag cur luas isteach san anois chun Darby. Darby anois, an féidir leo bróig a chur leis sin agus ceann san ag féachaint go maith. Tá an scór sin fachta acu agus tá siad imithe chun isteach i mbéal an bháide agus beidh cuma dainséarach anois ar seo. An ceann san teaictic a bhí anois in úsáid anseo agus an ceann san ag féachaint cóngarach don bpolla ach tá sé cóngarach go maith ach is dócha gur i seilbh an Rí sa chluiche seo. Ceann san seolta isteach ansan agus cuma dainséarach air sin agus an ceann curtha isteach ansan ag an maor cúil. Tosaithe eile é fachta ansan ag uimhir a 22 ansan. With Leah Fox, cad a dhéanfaidh sí trasna an chearnóg ach déanta go maith ag Eric O'Shea an dorn a chur leis an gceann san mar bhí Chloe Darby. Níl sé sin chun tarlúint mar tá sé tógtha gearr aici agus an spota céanna cúpla slat tógtha aici. Bróig curtha leis sin, an ceann san ag crochadh isteach, bhfuil a dhóthain curtha air sin aici? Tá. Féach air sin. Chéile acu san imeacht an tríú chraobh i mbliana. An ceann san seolta isteach anois i Needham istigh in imeall na cearnóige. Má fhaigheann sí seilbh beidh báide ann agus beidh báide ann mar ní raibh aon t-ádh leis istigh. Beidh deis anois ag Coláiste Luimnigh rud éigin a dh'fháilt amach as an ngluaiseacht anseo. Lámh in airde ag an réiteoir ach bhfuil riail an bhuntáiste úsáidte aici? Tá. An ceann san seolta thairis an dtrasnán go hiontach ar fad. An ceann san a dh'fháilt. Í ag socrú síos, 30 slat amach ón mbáide, bróig curtha leis sin agus gan aon dearúd in aon chor, tá scór eile fachta aici. An ceann san seolta isteach i dtreo anois an chúinne anso, Emma Morrissey ag déanamh go hiontach ar fad, beidh seans ar bháide is ana-shábháilt ach beidh báide anso gan aon stró in aon chor. An ceann san. Aoife Molloy rud éigin a dh'fháilt, cífimid uimhir 18 anois ag scaoileadh fé, go bhfuil a dhóthain curtha ar an gceann san ansan aici, tá an cuaille buailte agus an ceann san imithe thairis an dtrasnán san ar deireadh scáileáin, an pas láimhe curtha trasna anois nó riamh. Uimhir 15 Dervla Burke, caithfidh sí báide a dh'fháilt agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán. Bhí deis ar bháide anso ach Kate Kenny anois le ciumhais na bróige agus an scór don lae agus scór den ndeireadh seachtaine é fachta ag bean an chúinne. Bhfuil an t-am imeacht isteach orthu róthapaidh anois agus na cosantóirí ag titim siar. Bróig curtha leis sin, babhta amháin eile agus cloisfidh tú go bhfuil sé sin imithe thairis an dtrasnán agus, bhuel. Uimhir 12 Rowan Fitzpatrick ag imeacht ar an ionsaí. Caithfidh siad ceann éigin a chaitheamh isteach, a dhóthain curtha ar an gceann san aici agus an ceann san ag féachaint go hiontach ar fad ach an leor é ní dóigh liom fhéinig.